Ka vun live cang i chikkhat te kan vun i share ta hna lai mu. Kan phei cio van i share ta lai chikkhat te. Okay. Okay. Tha dia. Kha selo ti sia cun ka hin tuzan zong rungtlang au thong in kan i don than hna. I ka he nan theih bantuk in tuzan hi nunnak a pemi kan ralkap minung panga hna caah khan tuzan hi bulh pek ding ṭhutpinak ding ca khan tlang aunak tuzan zan hnihnak kan pe se. I a rak kan zohtu vialte nan cungah kan i lawm. Cun tuzan hi ka hin rak kan vai ah sial tete kha vun kan bawm cio ula rak kan zohmi pawl nih khan nanmah le nan peng le nan tlang cio khan sial tete kha vun kan bawm cio ula mate khan kan caan kan vun kal hna lai. Cun tuzan hi kan team kha tlawmpal an vun lut pah chom lai. Rian herh dang tete khan vun ngei i ka hin kanmah pathum tu hi hmai ah kan vun kal kan lut chung i dangdang kha an vun lut ve lai timi te kha vun chim ta ka duh i Nan theih bantuk in atu i kai Ankara ah kan ṭhutpi mi hi khan BC before BC se thi lonak kan tonmi kong tete zong atu zan hi amah nih kan ralkap kong zong kha vun kan ruah chih lai i hi amah zong zingka te sena te na kan ṭhutpi ca khan a cungah tampi kan i lawm. Cun Christian zong tuzan caan sunglawi vun kan pek ca khan kan i lawm. Cun kan pumpak cio in nanmah le nan peng le nan tlang tete zong khan vun kan share cio timi te kha vun chim ta ka duh. Cun thi lonak kan ton bantuk caan a si caah khan kan comment tete biahal ding tete nan si harmi si zongah ngaihchiatpinak ma zei tete tu kha i tial cio selaw tu lio kan nai ngai ji kan thil umtu ning he zeimaw caan ah ngaih nuam lo tete herh lo ngaimi abu va hnorsuannak hei ti bantuk peng le tlang pakhat va hnorsuannak ti bantuk bia lu ka tete khi thil tam ngai um i nai hrawng kan tonmi thil ah khan i khakha vai ah ho hmenh nih khin ho ca hmenh a siarem hrim lo bu va hnorsuan ti bantuk pengtlang va hnorsuan ti bantuk kha ho ca hmenh khin siarem lo ngaimi kha si i mah si caah khan tuzan zong zei si hmenh ah dohthlennak hi kan duh ca kan ṭuan mi si lo vai ah kan pawcawmnak ding le hmailei ah kan rum kan ngei lai tinak ding ca kan ṭuan mi si lo kan miphun dohthlennak kan miphun sersiamnak ding ca nunnak pek se ngaihchiah chawva pek se caan pek si caah khan ho paoh kha bia kan chim lai kan rel lai bu zongah kan miphun ca ṭhahnem santlai si maw kan miphun pi ca zei dah hlawknak si lai hi kan chim kan relmi kan ṭialmi han ti tu he biapi deuh ten ruah cio ding he biapi ngai rua te ka ruah. Personally cun pumpak kong ah tu ah dohthlennak aho hmenh kan tuahmi si lo i pumpak in i tinak le pumpak i hmuh thiam lonak tete hi si khawh chung tein a bu le a peng le tlang ah cawh paih lo ding te kha cawhmaih lo ding te kha biapi ngai timi te kha vun chim tak kan duhmi si. I nan theih bantukin kan dohthlennak kum nga kan kal tikah kan tha ba pah cio kan rethei pah cio sihmanhsehlaw chuahpi kan hau chuak lak kan kal kan hau kan ralkap hmenh khan lungdong rih lo i i cu si caah khan kan zapi ten biatak ten ṭan kan lak hna i a liamcia kan thawh bantuk hna zong kan kal kan hauh caah khan kha te kha biahram bantuk te zong ah khan ka hin vun chim tak ka duhmi kha si. I zei si hmanh ah Min Aung Hlaing umtu ning kha nan vun theih i atu lio cu vanlawng khan he tiah vai ah ṭhuat hna lai ti kha noh sung i a ngeihmi khi si ko zeihmanh khi khi leng khin tuah hlei khawh dingmi zong khi ngei lo vanlawng khan a duhnak paoh kha bom thlak hi kha ti i mi va tlerh lai mipi nih ka ṭih hna salau hna sehlaw ka uk hna lai i timi kha a hram te khan a rak i timh zungzal mi kha si ko i ke khan zeimawzat a nam a nam khawh ti lo hnu ah atu vanlawng khan khati khan a hei tuahmi kha si atu zong hi a dih donghnak vai ah thih lai ke chaih bantuk khi si ko phundang chim ahcun i tu vanlawng leng khan zei hlei khi a tuah khawh ding um lo cun vanlawng nih khan kan Chin rampi kha kan uk kho lai maw kan pen kho lai maw ti kha ruat ula vanlawng zong nih khan zei kha a kan uk khawh a kan pen khawh nak hnga ding lam kha um lem lo i i nunnak tete kha hrial khawh chung tu hrial le kha kha tu kha kan rian kha si i cucu te cu tu Min Aung Hlaing i aa vun timhtuahmi te kha Hundreds Day chung te vun kalmi te kha si ko cu si caah khan mipi kan lungdongh lo biapi ngai a rak i timhmi palen ning te kha si caah khan kha kha vialte kha kan zah dih ciami si kan theih dih ciami si a liam cia zong hi thil a tuah lai timi kha hngalh cia dihmi lawng te si election a tuah lai zeidah kalpi lai timi zong kha hngalh ciami lawng te si. I tuzan ah nan tha ṭhawng ko seh ti forh kan duhmi hna cu hi kan dohthlennak hi a dik a hmaanmi lam chungah kan um rih ko timi te kha tuzan nan sinah forh kan duh hna. A ruang cu kan pawngkam i naingai i khuacuanh thiamtu kan pawngkam innpa ram hna zong nih Min Aung Hlaing hi an cohlang rih lo. Cun UN hna zong nih Min Aung Hlaing hi an cohlang rih lo i nihin ni kan ṭuanmi kan tuahmi thil he a dikmi a hmaanmi lam cungah kan dir ko timi kha vawleicung ramkip hna khuacuanhnak naingaiji khuacuanhnak le khuatuaktan ning zong khan a hmaanmi a dikmi lam cung kan dir ko timi te kha tuzan zong na sinah thapek kan duh hna. I cucu dih hnu in hi Min Aung Hlaing zong zeitindah cawlcangh lai, zeitindah cabuai ma phanh lai, siloah zeitindah kal lai timi kha vei kha a thleng zungzal ko lai. I a van kha san cang tikah phunphun khan thlen lai i mah te kha lungsau tein caan karlak ah hin kan mipi vialte kan kal hau timi te zong kha ka hin vun chim ta ka duh. Cun mipi vialte nih nan duhmi, nan uhṭanh ngaimi i thlennak, i sersiam deuhnak, i funtom deuhnak zong kan ralkap hna nih hin nifatin an ruah, nunnak hmenh an pek sian ahcun hi kong ruah lo nan um lo timi hi tuzan nan sin zong ah hin chim ka duhmi si. Ramchung ummi Chinland Council chung i ummi phu hleikua an si zongah cun CNFA in tel zong in an si ah kan miphun kong an ruah ko. Kan miphun kan i fun ah hin zeitindah kan kalṭi lai ti zong an ruah cuahmah ko tikah hin mipi kan thachiat lo ding, i hnawhhnam lo ding, aggressive khi duhfah kho tuk duhfah tuk loin kan kal vai vai ding kha biapi ngai timi te kha tuzan ah khan vun chim ta ka duh i kan sining te khi cohlan a hau, kan dirhmun te khi cohlan tak a hau. Atu lio na sining te khi na cohlan khawh ding kha number one na ṭhanchonak ding caah biapi. Keimah ka dirhmun zong ma cu si. Thaizing kip tu ah vai ah rumpi hna si na duh silo ah siang na kai lio i degree hna ngeih na duh kho men, na hawi le na vai ah sining thil tampi va cawn le an sining va phanh zong na duh kho men. Asinain atu na sining te na cohlan hmasat lo ahcun khakha na phanh khawhnak ding lam lo. Cucaah cun atu na sining te na dirhmun te kha pakhatnak ah na cohlan a hau. Cu dih hnu cun hi nak thil ṭha deuh um maw, hi nakin kan Chin rampi caah zeidah kan tuah khawh deuh, kan Burma rampi caah zeidah kan tuah khawh deuh timi tu kha kan zapi kan ruat ṭi hna lai timi te kha ka hin vun chim tak ka duh i mi hngah pah can te ah khan tiah keimah kha ka vun i tenh chung tak bia kha si. Ka hin kan team pawl vun hngah pah le cun tam deuh nan vun vai ah vai ah nan vun i share cio khan ka hin B4BC zong hi caan ka vun pek ṭhan te lai i amah hi nizan tihni thih lonak a tongmi kan nau le mithmuh te bak kha khan a ummi si. Amah vei ah khan anmah kut cung te ah nunnak a liammi si caah khan tuzan zong hi amah bia te kha vei ah biapi lai ka ti caah khan si. I zei si hmanh ah kan lungdongh lo biapi kar kan hlang ṭi hna lai timi te kha ka han nolhnak vun vun nolh ta ka duh. Ka chim cang bantukin tuzan hi kan ralkap minung panga nih nunnak an pek. Vei ah ruah ah hin khi lung a fak cio. Zeitik hmanh ah hi kan ralkap hna kong hi zeitindah hi nunnak a pe cangmi hna cingla rualchan u le nau vialte nan mitthlam ah cuanter hna hmenh u. An nu le an pa nan mitthlam ah cuanter hna hmenh u. Hmunkhat i ei ṭimi a ding ṭimi hna kan ralkap vialte hna zong hmunkhat ah nan mitthlam cuanter hna hmenh u law nan lu ri lai. Vei ah nan lung a cawmal kho men. Sinain makhakha vialte kha phi chok lak kan kalpi khawh hlan lo paoh cu nangmah zong na vei ah na rian ṭuan nuam lai lo, na chan chungah naa nuam lai lo. Cu si caah khan khakha te kha tuzan ah vun chim tak ka duhmi cu si. Kha si ahcun ka hin tuzan bulh tete kha kutsamh khawh kan rak i zuam cio lai. Rak zohmi paoh nih tuzan hi kan ralkap hna caah bulh pek kha si. Bulh timi cu ahohmanh kha cu zat kha zat ti um lo, nangmah le na sian thawk khawh tawk te kha ka han tuzan ah nan kut rak samh cio hrimhrim u. A hlei in Hakha pengmi hna kha kan keimah pumpak cun kan uhṭanh khun hna i kanmah kan Hakha ram chung si, kan Hakha ralkap an si. Kha man tuk lio caan ah kanmah nih kan ṭan ve lo si ahcun micheu kha an peng le an tlang cio ah an ṭang ve hna i a biapi ngai i Hakha hi Hakha khualipi tiah kan ti daithlan sual kan fawi ngai. Hakha kan ti tikah khin kan ruah cio ding a herh pah tawn te ka ruahmi cu Hakha pengkomh chung i a ummi mi ANC ah Zokhua kan si ah Hakha ram chung Hakha khuachung i a ummi innlo ngei vialte hi Hakha mipi nan si timi hi tuzan a chim ka duh. Mi zeimaw nih cun Hakha inn le lo kan ngei nain kan supportnak kha hmun dang deuh pi ah kan support ṭheo tawn. Hmun dang deuh pi ah kan dirpi kan dirpi ṭheo tawn hna. Kha bantuk kha a si awk a si lo. Kan inn hmun a umnak, kan vawlei a umnak hmun kha kan residency ka hmun kha si awk si. Cucaah cun Hakha cu nan khualupi cio zong si caah khan khakha te kha ruah chih peng ding a si. Zeimaw caan ah Hakha inn le lo tung kan phung nain Hakha dohkalh phun hna kan um. Zeimaw caan ah Thantlang inn le lo tung kan phung nain Thantlang va dohkalh bantuk ah kan um. Ti bantuk khuaruahnak zeitik hmanh ah teinak na hman na vai ah na phan kho lai lo. Cu bantuk khuaruahnak zeitik hmanh ah miphun zong na ser kho lai lo. Cucaah cun vai ah kan umnak hmun te kha fek tein kan ser le kan umnak hmun innchung te kha kan i phiah hau ti hi kei cu ka dirhmun si. Kan innchung te kan phiah lai, thiang tein kan phiah lai, kanmah kan um lai. I mah tete thinlung put zong kha kan nei hna lai i cucaah cun Hakha khuapi chung i a ummi vialte nan si ah mi e Zokhua peng vialte nan si Hakha kan zapi ten dai thlan lo biapi tuk atu bantuk kan caan lio ah hin timi te kha ka hin vun nolh tak ka duh i vei ah kan kut tawi hrim hlah seh kan nau le hmanh in nunnak an pek sian timi te kha ka hin vun nolh tak ka duh mi cu si kha mati sia cun a rak kan zohtu vialte rak i share cio u dang dang tete zong herhhai mi kha karlak tete kan vun i ruah pah lai i e mah te kha ka hin khenglot kha caan ka vun pe lai i amah hi B4BC si anih hi vei ah biachim holhrel tete zong hin an lak zong ah hin ka uar ngai cun kumkhua lei zong upa si amah vei lio zong ah hin ram ṭhat lio zong ah hin sianginn zong ṭha tein a rak dihmi si mirang holh zong zeimawzat a thiam i zeimaw tete caan karlak zong ah hin mirang holh hi amah nih hin a leh piak tawn hna ti bantuk tete si ani hi zei lei paoh ah hin bak kan bochan ngaimi si mah te kha vei ah vun chim tak ka duhmi cu si kha siselaw mati sia cun before BC nangmah caan ka vun in pe dang kan caan tu kha kan vun pe ṭhan te la i nangmah sarem ding caan vun la te law naite thi lomi tete kan nau le minung panga an ton bia tawi tete na theih tawk na sial tawk zong kha nangmah sinah chim ding han caan ka vun in pek tampi ka lawm. Siseh, atu bantukin Rungtlang au thawng ah biachimnak caan ṭha ka vun hmuh ṭhan ve caah tampi ka lawm te kha hmasa bik ah vun chim ka duh. I ni thaizing ka zawn Rungtlang au thawng kan zohtu nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi ka ngei te kha hmasa bik ah vun chim ta ka duh. Cucu zei si ti cia cun nika zawn ah dothlennak ah hmunkhat ah kan i tong hna i dothlennak kongkau zong siseh, dothlennak tuanbia zong siseh, hmunkhat tiah caan zeimawzat caan saupi kan rak chim le kan rak rel ciami zong ka tampi um lai. Sihmanhsehlaw atu zingka i ka zawn ah atu bantuk in a kan liamtakmi kan ralkap hawi ṭhutpinak hin kaa palh lo cucun a voikhatnak ka si rua ka ruah. I ka voikhatnak cu si rua ka ruah. Cu kei hi a phun ralram doh hin a kalmi cu ka si tikah kan kut cung tete le kan pawngkam tete a ṭhumi a dirmi kan ralkap hawi tete hi kan liamtak mi hin tam ngai cang. I atu tiang hin cun CDF Hakha in minung 96 an si i kanmah Brigade 4 in ti B4 chung hin minung 46 an si rua te ka ruah ka palh lo si ahcun hi cu hi chungah hin keimah zong nih an ruak tete siseh an ruak luang cung tete siseh bia ka chimmi le ka relmi hi tam ngai cang. Hi an ruak tete zong hi ralkap cu kan theih bantukin a cunglei nih a ṭhat ia si ti si tikah a cunglei nih vui le ruak ka fim tawn a si bantukin kei zong hin an ruak hi ka fim ve ṭheo tawn hna kan nau le hi. Hi zei kan ti lai? An ruak luang cung i bia kan chimmi hi cu a tam liangluang i caan zeimawzat hin cun mitthli hin bia kan chim i hacang rial bu ti hin bia kan chim caan a tampi ṭheo tawn. I ralram kan kalnak zong siseh kei hi a fawinak in kan ralkap a kan liamtakmi tete ruak tete hi a phor tawnmi le a kalpi tawnmi khi ka si tawn. I motor ka mongh pah zong hin khua hi khua zong zaha ka ruah ṭheo tawn. I caan tampi ahcun lung hi a dong ṭheo tawn i zei kan ti lai lung hi a fah a fak khun. I cu lio ka ruahmi cu ya na lung a dong na thinhung law na aitu puang chinchin law hi nak fak deuh in zeitindah rian kan ṭuan la hi nak fak deuh in zeitindah hmailei kan kal kul timi hi ruahnak hi keimah le keimah hi kaa pe ṭheo tawn. Hi naite kan tonmi thil kongkau zong ah siseh ka mut hmuh hmaan te bak ah a cangmi thil a si tikhin keimah zong ka lung cu a nuam lo ngai. I hi hmunkhat a ummi ṭi le zungkhat a ṭhu ṭimi kan si tikhin zei kan ti lai emotional a vun um sel kan rak ka thei thiam te ulaw ye cun ka mit hmuh hman la an si cio an kan nau le dang zong an si cio ko na te kan ani hi a fu na cun hekka hi brigade 4 i hekka kan timi supervisor kan supervisor hi keimah ka nau va si e a fa hi kum hnih le cheu hong tang si e an nu ti cu kan theih dih bantukin a pu chung kan nau um mi ka si sihmanhsehlaw a fa a pu chung i a ummi a fanu nu ti a si. I a fanu te man hmuh tak man lo in hi a kan liam tak kan ti lai cu ti hi lei cung hi a kan dit tak chung dothlennak chung in a kan kal tak chung i khua tampi kha ka ruahter khua zong zong khi i keimah lila zong mah zan cu a fawinak in ruah lo pi khan thil a cangmi si ruang khan bunker chung kan vun lut i Pathian nih hin a kan timhpiak ciami kum ko. Nihin zong keimah le keimah khua ka ruah cu dothlennak kan tuahnak cung hin thihnak timi tampi kaa fian ngaingaimi khi um. Thi awk ding bak simi minung a thi lomi tampi an um. Nakin thi awk a tlak lo mi zong a thimi an um. Cu zei si cun Pathian nih hin kha a kan khih cangmi kan si ruang ah si hnga ti zong khi khua tampi a ka ruahter. I atu kan brigade fo i supervisor zong cu second pakhat te khi um silo cu a nung ding khi si. Cu Pathian nih khin rian a ṭuan dan te khi ka fian ngaimi cu si. Hi thla kan cam tawn zong ah kan chim tawn lengmang mi kan nunnak second pakhat te hmang kan i uk khawh lo lio caan ah timi kan thlacam mi khi zei kan ti lai. Kan nih cu thihnak ramri ah a ummi kan si ruangah tampi khi kan i fiang. E, zei khi dah ka hei chim duh ti si cun dothlennak hmanh hi rak tuah hlah usih law ani le thla a tling cang hnu cun ahohmanh hi kan luat kho rih lo ti khi a ka ruahter ngai. E, keimah lila cu tikhan thazaang kaa pekmi cu si. E, hmun dang ka dang te kan i kahnak zong khin kan nau le khi an hma khi ka zoh hna a fak lomi zong kan um. I a fak bak kan timi zong khi lungdam tein a ummi an um. Cu a ka ruahter ngaimi cu cu si. Zeiruang ah hma a fak tuk lem lo nain thihnak tu tiang a phan dingmi so tin bia kan liam tak hnga ti khua ka ruat tawnmi cu si. I Pathian khuakhan lairel timi cu Pathian nih kan caah a ṭha bik khua khan i lairel mi si ruangah hi tiang hi hi ka ruah khawhmi cu si. I mah zan nung cu bom nih a vun kan kah vanlawng nih a kan kah lai khan bunker chung kan lut i sakhan pakhat te khi si. I a leng i hin sniper kan timi hi a um i amah ong cu a leng khan a um i amah ong cu zeihmanh a ṭhih lo a khong lo. I Pathian nih ri a kan khehpiak ciami ni khua le caan hi cu donh awk hi an ṭha hrimhrim lo. I dothlennak kan tuah ruang kan thi ti khi kei ka zum ti lo. Dothlennak tuah timi dothlennak tuah ruangah thi timi nakin zingtila Pathian nih dothlennak cungah hi ca hi i pe law hi ca nih va um timi khi a kan nunnak tu khi a kan thiah rua ding ka ruah cang. I ka zung zong ah nu le pa hna nih ti ka zung a kan zohtu zong nih kan fale hi dothlennak hin forhfial hram ko hna u. I thihnak nunnak cu Pathian nawl bak a si, Pathian a ngeitu nunnak a ngeitu cu Pathian bak a si. I dothlennak aa tel lomi zong tampi a thi ko. Cycle pah hna zong an thi ko. Motor accident zong an thi ko. Cu thi ni cu ahohmanh nih kan hrial khawhmi a si lo. Kan nunnak ngeitu cu Pathian a si ko ruangah nihin ni mah zan zong cu bu zong cu amah thengtheng te lak a duh i Pathian nih hin hekta thengtheng te he lak a duh i amah thengtheng te lawng a nunnak a lak ka ruat in keimah ka ruahter ngai. I pakhat ka brigade 4 i a kahmi cu si. Brigade 1 i C2 a kahmi kan hawi le kan vai ceihmi le kan ruah khawhmi ka hmuh khawhmi cun mah cu ṭhiamṭhiam cu si. Ralkap kan ti cu kan nih cu rawl kan ei dih cu hmun khat te khan kan ṭhu hna i binuam kan ruah capo kan sai chel phe kan i kah chel ka si. I ka theih ning ah a palh lawng kaa palh kho men. Minung panga an panga an tima paruk an tima an ṭhu i an tang ah vanlawng bom bak tla minung pahnih nih kan liam tak. A tangmi minung pathum kha ia an thi lo. Ruah mi ngai mi cu mak a si. I Pathian nih hin riang khiah piakmi leng cu hamang kan lung kho lo. Zeitluk bom a ngan zong ah, zeitluk meithal nih a kan kah zong ah, zeitluk hriamngan nih a kan kah zong ah kan nunnak cu Pathian kut ah a um ko. Hi dothlennak ka ṭuan chungah kaa fiang ngaimi cu maw cu si thihnak hi ti in ti lai. Uh, thi kan duh kan thi kho lo, kanmah nu si lo. Cu Pathian nih kan nunnak a ngaih ruangah maw. Thi ka duh deng ko tu nih hmanh ning law thi khawh a si lo. Cu Pathian nih kan nunnak a ngaih ruang a si. Hi hika zawn ah dothlennak ah a nunnak kan liamtak mi kan ralkap minung panga hna zong ka zawn hmun in upatnak sang bik kan pek hna. Nannih cu Pathian nih nan rianṭuannak ah hi tiang hi tiang hi kan pek ciami kan ram kilvennak ding caah kum mah zel chung tuan dingin rian ang khinh mi hna nan si ruangah an zing ti lai. Tani a kan kan liam tak ka zum hin zong in keimah Brigade 4 Battalion Commander min te zong te upatnak sang bik kan pek hna. Nan lo hmaban zong kan tun lai i a dih dong tiang zong kan chuahpi hram ko kan chuahpi hrimhrim ko lai timi zong ka zun vun chim chih ka duh. Hi hika zawn zong ah ahopaoh a lung kan rawk cio. Sihmanhsehlaw atu ka chim cia bantukin hihi kan thi kan lo tik hin a taktak la ngai tin ṭih awk la thinphan thlalak awk a si lo. Hi Pathian nih kan a kan lak tik hin i ruat hna usih law dothlennak ah hinak fak deuh in le sang deuh in le ruahnak kau deuh in le zeitindah kan kal khawh chinchin lai timi tu hi a biapi deuh in kan focus ding a si. Timi te biachim bun ka bia ka donghter cha u thong tampi ka lawm. Siseh, ṭha tuk. Tu a vun chimmi kha na vun theih dihmi kha si. Nunnak pemi kan ralkap hna chung hi vei keimah zong nih ka theih ngaimi hna khan si. Atu hacker a timi hna hi cu ka tlun caan zong ah hin kan i hmu pah lengmang. Mah khem zong hin cun kan nau le dang tete zong hi biathar cu pakhat hnih an um pah nain kan i theimi hna an si. Tutan hi bantuk kan ton tikah hin khi keimah te zong bia ka halmi cu zei khi dah vei ah a si zei khi dah a si saset zei khi dah a cang saset cun zei khi dah kan hmuitinhmi si. Atu bantukin nunnak an pek tikah cingla rualchan nih an tuar hnga dingmi hawikom nih an tuar hnga dingmi an nupi le an fa nih an tuar hnga dingmi thil vialte khi ruah dih tikah khin a biapi ngaimi vei a hung langmi cu khakha vialte kha zeitik ah khin dah an i lawmh caan a si te hnga mah khi ngaihchiatnak chung cingla rualchan vialte hna kha cun kan miphun hoih zong in Hakha CDF nih tu ah 96 an nunnak an liam cang a ti. CNA telin zat an liam lai, CDF Thantlang te hna, CDF Zophei te hna telin nunnak zat an liam lai. Ruah tikah hin vei ah ruah ding tampi um. Cucu kanmah Chinram level lawng in si. PDF zong an si, cun ka dangdang in Kachin in Karen in khin vei ah Tainta vei te khan kan si dih i kan zapi te khan kan ruah haumi cu hihi vialte thil hi kan miphun nih kan chanchuah hrimhrim a hau. Kan chanchuahnak ding ca hin zeitin dah nan ruah timi kha kan hnulei hrawnghrang Indiana he hawikom he kan upa deuh he bia kan i ruahnak ah khan ka hal ka hal pah hna. Ya zeidah nan ruah ti hal ding um ṭung lo. E, upa pakhat nih a ka lehmi cu zeidah nan ruah timi hal ding pakhat hmanh um lo. Dohthlennak ahcun vawlei cungah a ṭha bikmi teinak hmunhma chung kan phanh khawhnak hnga ding ca timi cu nanmah nih nan theih, ralkap hna nih an hngalh. Zeiti kan tuah hin dah kan tei lai timi zong hi, zeiti kan tuk le kan doh ah hin dah kan tei lai timi zong hi ralkap a simi nih cun theih dih ko. An hngalh ko. Meithal kuan zat dah kan her, zei bantuk meithal ṭha dah kan hman a hau timi zong hi fiang tein an theih ko. Mah khakha an theih an hngalhmi, an ruahmi vialte kha tlukrual tein mipi hna he bawmchan in kan ṭangṭi kho maw? Kan dirṭi kho maw ti kha ruah hau. Cu chungah ka chimmi pakhat ka thinlung te ummi cu cucu vialte nan theih nan hngalh i nan i thawh cang caah hin ram cu nan remh hrimhrim a ti. Rampi cu nangmah pumpak pakhat lawng zong na thleng kho lai lo. Nangmah pumpak pakhat lawng zong na ser kho lai lo. Asinain nunnak nan pek sian cang caah a thawh hmenh nan i thawh cang caah nan nunnak tamlak nih nan pek cang caah khan rampi cu nan remh hrim cang timi kha a chimmi si. Cucu ka thinlung um ngai. I zeimaw caan ahcun kan lung a dong, zeimaw caan ahcun cu bantuk thih lonak kan ton tikah nu le pa kong kan ruat, hawikom kong kan ruat, cingla rualchan kong kan ruat. Asinain nunnak hmanh an pek cangmi an ton bia nih hin ram cu a remh timi hi philh lo ding si tikah vai ah tuzan zong ah chim ka duh. Vawlei cung ram ṭhawng vialte hi nan hmuh hna, ram ṭha vialte nan hmuh hna. Cu bantuk khi an rak ngamh lawng ah hin dawk an rak ṭuan khawh lawng ah hin dawk an rampi an remh khawh cu, an rampi an ser khawh cu. Cucaah cun tuzan i nunnak a pemi cingla rualchan vialte hna nan sin zong ah chim ka duhmi cu zeibantuk dirhmun kan si hmanh ah ram a remhtu innchungkhar nan si. Ram a sersiamtu innchungkhar nan si. Kan rampi ṭha seh tiah duhnak thinlung he remh dihnak thinlung he uknak ṭhalo a hmaan lomi remhnak sersiamnak thinlung he hi vialte nan pek sianmi nan vale nan fale nan tu le nan pek sianmi hna hi cu hi nih hin ram ca remh ti hi tuzan a chim ka duh. Mipi vialte nih tah nunnak hmenh in an ram an remh an remh a si ahcun nang le kei in zeiindah ram remhnak hmunhma kan i thawh ve lai? Ram sersiamnak hmunhma zei zawn in dah kan i thawh ve lai? Kan ruah ding a biapi ngai. Ngaihchiah chawva thawhnak zong an si kho. Cun a zei dangdang te thlacamnak zong an si ko. I pumpeknak zong an si ko. Ram a remhtu kan si ding biapi tuk. Ram kan ngei, miphun kan ngei, holh le ca a ngeimi miphun kan si. Nangmah na remh lo a si ahcun hrawktu lawng an ra ko lai. Nangmah na remh lo si ahcun UNP nih mah hna cu an right si, an covo si ti an i ti piak men lai i ran zeitik hmanh an mah nih remh lai lo. A remhtu tak ding cu nangmah le keimah kan si. Cucaah cun tuzan zong ah kan tlang aunak hi kan chim lengmang mi zei si hmanh ah kan nau le te hi an ei paw te tel hi cawm hna usih. An ruak te tel hi fim hna usih. An kuan le an zen te tel hi zalh piak hna usih. Nunnak hmanh an pek sian ah hin hi te tel hi cu kan nih nih kan tuah ve lai lo maw timi kha i ruah chih bak ding si. Cu lawng ah remh lai kan ram kha. Cu lawng ah kan rampi a sersiam lai. Naite zan vei i ningani zan kan ṭhut i vei nih kan ralbawi pakhat nih a kan chimhmi kha ka thinlung um ngai. Ya ma ti sia cun bunker zong nan i cawh lo ma bunker ṭha deuh zong nan tuah awk pei si cu asiloah ma cun makhan pei nan ti awk si cu timi kha a ka chimmi an um pah ti. Mah kha vialte kha kan hngalh tuk ko ai ti. Bunker ṭha tuah zong kan theih tuk ko. Concrete ṭha ṭhan vun i tuah i vanlawng zong nih a kan kah peng ko timi kan theih ko. Ralram zong vanlawng nih a kan kah i cika kan herh, tangkham kan herh, kuan ṭhami kan herh timi hi kan hngalh tuk ko ai ti. A cawknak bak khi um lo ai ti. An theih tuk ko kan nau le nih hin. Keimah zong ram chungah ka kal tawn tikah hin an hngalh tuk. Cika ṭha suk he an hngalh tuk. Uniform ṭha ngeih an herh, an hngalh tuk. Bangkal ṭha ṭha i cawh an theih tuk. A tuahnak khi dong um lo cu. An buk le an thlam le an ei le an din hna hi hmuh ahcun lungrawk khi si ram ṭha mi hna kan dirhmun cun. Cucaah cun kan chanbaunak hi kan miphun zawn hin kanmah le kan zawn cio te khin kan rian rak ṭuan hau. Kan thaba ti awk kha ṭha lo. Cucu te cu ka hin vai ah nan sin zong vun chim ṭhan ka duhmi cu si. I Khenglawt zong pakhat te biahalnak bantukin vun kal tak ka duh i ka hin Christian caan kan vun pek ve hlan ah khan Atu kan dohthlennak hi kan mipi dirhmun si zongah Min Aung Hlaing dirhmun si zongah nanmah lei atu bantuk i thil nan ton tikah hin zeitluk khan in dah nanmah moral effect nan thinlung ah effect a tuah? Siloah Min Aung Hlaing hi Hanras Day a hei timi a politic vai a nai ngai i tuah dingmi hi a fiang tukmi khi si. A za i za dih cangmi khi si. Tlangcungmi hriamtlai vei ah rak rau biaruahnak kan tuah lai ti kha kum 70 chung an tuah zungzalmi thil thar zong pakhat men khi si lo. A ziak i a ziak cangmi hna khi si maka pawl kha. A chel caan ah sabati va dangh hna. A chel caan ah vei ah phundang chim ahcun cencer va dangh hna. A chel caan ah zu va dangh hna. Khati hrawnghrang khan a tuah sawhsawh hna i a zei daihnak pakhat zong a chuahpimi le ser khawhmi pakhat hmanh um lo. Cucu ralhrang nih kum 70 chung an tuah zungzal mi si ko. A kal hnga dingmi lamtluan nih fiang tuk. Cu lakah ral tei bik a si rua te ka ruahmi PDF pawl vialte kha atu ah nannih cu nan hriam nan chia lai hei ti bantuk hna khan bia a chimmi khan na vun theih ko lai. Cu kong he pehtlai in na hmuh ning te vun kan chim ta ko tuah law. Mah te cu vun hal ta ka duh. Siseh a tampi ka lawm. Hi hi cu a fawinak in history ka si tuanbia ka tampi aa tel chihmi ka si. A liamcia kong cu kan chim ti lai lo. Hi a hnu bik cu Voikhat si kaw kum thong nih kum 20 le kum khat i ana ting hnu khan biatak ti khan dothlennak cu a fuinak cun Kawl mipi zong nih an i fiang mah han khe Pidun sit kan timi khi a fuinak in an i fiang lo Kawl nih anmah Kawl nih Pidun sit kan i fiang lo. Cun anmah lila nan i fian lomi cu atu kanmah Laimi zong nih kan i fian lo ngaimi cu zei kan ti lai civil war tama kan auh lama conflict the si timi khi atu tiang khi i fian kan i fian lomi khi tampi pi rin ta. Atu kan ni atu kum thawn hi kum 20 le kum khat hnu i generation Z kan ti lai cu mah a thok mah hnu pin lei hi hi ral zei kan ti lai sanda piahnak in khan hi cu hriam le ken nih kan kah ve hna kan tei ko hna lai hi ta timi idea kha chuak. Hriam i put in kan tei hna lai timi idea kha chuak. Mah cucu idea cu a pical takmi idea si. Zei tahchunhnak pakhat te ka duh ti cun kannih Lai miphun cu a fawinak in paih kan uar. Paih kan zoh tikah hi pa cu ka tei bak la ka ruahchan bang ka chawh hnawh kan chawh hnawhmi khi si. Mu cu thinlung ruahnak tiang bak lak in kan kan thinlung a ngamh i kan ruahnak zawn a ngamh i ka tei hrim la timi ruahchannak zumhnak confident ngan taktak he kan tuahmi kan chuah hnawhmi ka si. Mu cu kan tei zong a hau fawn cu si. I cu bantuk ṭhiamṭhiam cu si atu kan dothlennak cu. I hriam in kan i ken le kan kah le kan tei le timi khi ruahchannak rak um. Mu cu ruahchannak cu ni tiang pehzulh in kan kalpi mi cu si. I kan kal lebang i atu kum thong hnih kum 20 le kum ruk kan phak ah khin zeidah kan ton ti si cun a kun ahcun atu Yatia Simangking kha kan ton. Mah chung khan PDF vialte a liu nu Taing le na kai ti tlang cu hriamtlai bia kan di ruah hna lai ngin che kan tuah lai ti ka si. I atu ten dothlennak hi tlangcung mi hna tlangcung mi hna hriamtlai hna i an do zengtila an dothlennak hi si lo. Atu cu Kawl nih an auhmi khi a fiang ngai. Pitu Ṭulhan Yin timi khi si. Mipi dothlennak kan timi khi zei kan ti la a vun fiang ngaimi si. I cucu kan mipi dothlennak a si tikah Kawl mipi zong nih an i fiang. Amah PDF hrim nih an i fiang tuk. I atu khi kan nih hi a fun ahcun Makui kan i naih bik mi ti Sakae hrawng hra Makui hrang khi amah hruaitu kan i kawm ngai hna, bia kan i ruah peng hna. I chawnh kan i chawn tawn hna. Hi kong hi kan i ruah lengmang ve cio mi cu si. I atutan kan dothlennak hin a biapi ngaimi cu kanmah hi kan si ko. Kanmah nih kan ṭuan, kanmah nih kan tuah le cu aho nih cun kan tuah hlei le. I macun hriam dothlennak phu cio hmanh hin kan i dang ngai rih ti ka ruahmi cu a cheukhat cu Sianpi ne khi Sianpi ne khi zoh law hriamtlai phu khi kutdok khiah cawk lo an si. Ral an tei bak. Natin ani cu Tuluk nih a control mi hna pawl kan si ve. E, NUG zong cu a funan Tuluk cu a va ton ve ko. E, NUG, Tuluk nih a bawmh khawh nain cun NUG, NUG ralkap nih zei kan ti lai. Uh, ṭhingcho nih mi kan ti lai tete miki tampi khi a ngaih hmasa bik ke hau. E, mu cu ṭhingcho nih mi ngaih khawh nain cu atu khi NUG ralkap cun an i zuam bok, an i zuam ngai mi cu si. E, cu, cu karlak ah aa tenh mi cu kan nih phu khi kan si. E, kan nih Chin a fun ahcun ralkap nih khin a kan zoh tikah kan nih Chin nih cu a hme te si. E, kan lung a vai rual lo chinchep mi pi nih khi kan si, a fun ah state khi kan si. E, mi khi khi kum nga chung i kum thong ni kum 20 kum thum kan ti lai hi chung i mi a tlaih khih mi hna pawṭa a suai mi hna minung vialte kha a khomh a khomh dih hna atu khi a vun kan nam tikah duak a kan ṭhuat khawh ngai. I mi khi kei cu lungdong awk a si lo ka ti. I a kan tei zong ka ruat lo. Mu cu zeidah ka hmuh khawh ning cun pumpi kum thum chung aa ser a siam aa ser siam ve i a kan nam ve mi ka si. I hi hi kan Chinram lawng kan zohkhen ra a sungmi ah kan i ruah lamang. I kan hawikom a simi thlanglei a fawinak in PDF ti siseh thlanglei dang hmun dang ka dang te zong ah teinak tampi um ve ṭhiam mi ka si. I anih hi cu zei kan ti lai ke a kal ah teinak hmu ma law orhlei cu rak sung ṭhiam. Hmai a kal zong ah teinak hmu selaw a hnulei cun a sung ṭhiammi ral kha si. Hi cun kan chim ṭheo lo bangin Karkhat a kar ahcun a hnulei in ral a ngei, a hmai ah ral um ṭhiam, a ke, a hnu, a hmai, a sir, a zeizong tein ral a ngei dihmi a si. I kanmah lawnglawng hi kan Chin rampi lawng hi dothlennak a tuahmi kan si lo timi cu kan i philh lo bak hau. I kan ral hi cu kanmah lawng kanmah lawng dothlennak a tuahmi kan i ruah ahcun kan lung a dong kho ko men. Nate kanmah lawng hi dothlennak a tuahmi kan si lo. I Hihi atu ni tiang ah a vun kan tahchun ah a lak kan lak ciami hmunhma a vun kan chuh khawhmi khi ka cu lungrawh awk si lo. I khi hnu khin kanmah zong kan i sersiam ve a hau. Zoh law kum thum chung bak ralkap aa sersiam i a kan nam i a kan ṭhuat khawh ko. Natin nang le kei tah nihin ah sersiamnak caan kan ngei ma? Zeidah kan i sersiam ve hau timi khi kan ruah ve hau. Kha ralkap nih Kawl ralkap nih Min Aung Hlaing ralkap an i sersiam hi fawh. Nannih kan nih zeitindah kan i sersiam lai i zeitindah kan ṭhancho khawh lai, zeitindah technology pa siseh zeitindah a dang thilri tete zong zeitindah kan ṭhancho khawh lai timi khi ruah a hau. Ruah lehlam loin cu an si ah kha an si ah soisel khi an hei kan tip an kan an kan soisel mi tu khi cu a va tam ve maw cu anmah le an personal right si i zeitin an va chim rel awk a si ko. Natin mah chimrelnak caan khan zeidah an ṭhanchonak ding caah phuak idea kan pek hna lai. Zeitindah ruahnak kan cheuh hna lai timi tu khi kei ka duh deuh. I kannih Laimi cu a fawinak in a linhsat deuhnak paoh kha a uarmi kan si. E, thil kan ton ah a linhsat deuhnak paoh kha a cat ca kan ṭial cu kan kan va ṭial dihmi kha si. Hi a taktak le ngai cun atu lio hi a funang kan Chin kanmah CDF Hakha nih mi seh Thantlang lawng ah khan tu lio lo cu ral a um. Hi hi ral a doih karlak te hi a taktak le ngai ngai ti ko lo cun sersiam caan khi si. Kan i sersiam caan bak khi si. I mah kan daih karlak te a vun kan nam karlak te hin zeitindah kan i sersiam lai i thazaang kan ngeih ṭhan lai i hinak ṭhawng do zeitindah kar kan hlan lai timi khi kan i ruah ngai a hau. A kan a kan lak ciami thamtham Hakha in Falam karlak thamtham cu fiang ko ti chim ko lo cu vun nam mu sulaw zirkhat kan rau ve lo fiang te mu. I defensive timi le attack kan timi ti hi zeikan ti le thusisin timi le transit timi khi An i dang tuk. Ralkap khi sakhan zeitluk ngan pipi zong kan kah kan tei ko cu mucuzui si khansit an ngah ve lo. Defensive an ngah ve lo. I kanmah zong kan defense sek ve ko na kan ngah ve lo. Mucu kan kan i hmuh ning cang si. Mucun kan ral an si tikah kan ral i a cheni kan theih, kan ral i ata chik kan theih. Zeidah an an advantage a si zeidah disadvantage si tikah cu study kan tuah ve. Hihi ka ka tuah hin hihi a ṭha lai ma timi zong ka ruah a hau. Cu ani hi cu sitcawng a si tikah Falam rak kan nam lio ah hi cun sitcawng a si tikah nunnek tam tuk va pek ong kha kai tila ka idea cu si lem lo. Natin phan ko hna seh kal di ko hna seh khan an chenak hmunhma tu kan nunnak papek taktak an va kah i va tingmi tu khin rin tila hma um deuh an ti lai cu ti. I kei chin cu kan ruahnak kan strategy le kan tactics tenang khi thlen caan khi a vun cu ngai i zei kan ti lai atu cu ka hei chim ko na atu cu hei dih dih cang sihmanhsehlaw hi kan daih karlak hin ta zeitindah kan ralkap cio ah kan ṭhancho lai zeitindah kan ṭhancho te hna lai hihi a kan hmunhma kan lak cio zeitindah kan lak ṭhan kho lai timi tu khi ruah a hau cang. An kham hna lo an sung e timi va chim len nak khan cun zeitindah kan lak ṭhan khawh hnga zeitindah kha tangka thuh cuar hna usih khan an ni ka khua thu ma ma thu law maka zu hmun hi la ṭhan tu hna usih kha kan ralkap hi kan chawnh hna lai maka maka cu kan lak piak ṭhan u kha mu cu siseh mipi caah ka cu si timi tiang khi i ruah ding khi kan si. I American pi hmanh nih Vietnam cu kum caan saupi zem sau lak tuk i a hnupi lawng va mi khi si. Cucu mipi le anmah Vietnam Vietnamese an ton ruang an ton ṭi ruang a si. Atu ah kan mipi he hmunkhat te ah kar hlang ṭi usulaw hmunkhat te ah kal ṭi usulaw kar hlang ṭi usulaw a kan tei le cu a zei bantuk ral hmanh a kan tei lo cu ka zum lo. I atu cu a kan phet a kan soi tak na a kan soisel na hnu a kan chit tak na kan vun um tik khan Zeikan tila kanmah miphun lila pakhat hmanh ah kan i funtom kho lo i kanmah kanmah lila tu kan ralkap lila tu soisel thangchiatnak ah kan vun tongmi ka si nain kei cu ika zun ah ka lung a dong lo zeitluk kan soisel ko nain kan ruah nan kan social media kan ruah i kan pelnak um maw ta kanmah le kanmah kan i check kan i hlai i kan kan pelnak um cu kan i rem i zeitin dah hmai le lam ding kan kal khul timi tu kha nan kan soisin dah tu ni khin lam a kan fui i a lawh mang kan i lawm ngai tin kan van chim chih ka duh i atu dothlennak cu nang hal di bantuk a si i ahoman lungdong a ngah lo i mipi dothlennak kan ti ruangah keimah hriam a tlaimi ca lawng a si lo. Mipi nan si ve ruangah mipi dothlennak kan ti bantukin mipi zong i teltum dih a haumi dothlennak a si timi te tu te ka cun a tawinak vun chim sia ka duh i thawng tampi ka lawm. Tuahser pakhat te ka hin pahnih biahalnak vun um i mah di khan Christine nih khan update na vun kan ready piak te lai i Chan Bik nih vun halmi te hi a biapi ngai. Khualipi kan dirhmun zong hi si, cun ka hin Mai Iangku LR timi nih vun halmi te zong kha si i mah te kha na vun kan leh piak te lai. I Mai Iangku nih a halmi cu nizan tihni bom an thlakmi hna kha vai ah dalan an um ca si ko lai ti khi a chim duhmi si. I thawngpetu dalan an um ca si ko lai ti nan ruat maw? Hei ti hrawng kha si i i khuapi chung kan um tikah hin ralhrang he naihniam ngai rian a ṭuanmi vai ah a lormi zong an um pah ṭheo tawn. I zeimaw caan ah khin cun vai ah a si kho taktak maw ti bantuk zong cu mipi nih hei ruah cu si. Cun vei hi Chan Bik nih a vun halmi hi ṭha ngaimi hi si. Hakha i khualipi a si tikah keimah lei zong in ka ruah tawn vemi cu tuchan bik vun halmi hi CDF Hakha kan um a herh ko ti ka rak ruah pengmi ka dirhmun zong nihin ni tiang ka kalpimi zong ka thlau ve lonak a ruang cu mah te hi si. Kan Chin rampi ca hin CDF Hakha hi kan biapi. CDF Hakha a um lo si ahcun zeitluk in dah cozah riandiapi cozah hrihhrampi kha a ṭhawn lai a kalh lai i zeitluk in dah fawi tein rian a ṭuan lai ti bantuk zong khi keimah pumpak i ka dirhmun zong si ve i CDF Hakha um tikah Chin rampi ral teinak ding caah khin a biapi taktakmi vei ah khi a si. Chin ralhrangpi karh lonak ding tiang ral teinak ding tiang mah te ukri khuakhan lairelnak ding tiang vialte zong kha aa pehtlai dihmi si kaw a hal duh taktakmi cu nan CM an nan CDM hi an ṭhawng tuk cang i mah si ca hin vei ah khi kan tu bantuk i ral kan tei lo nak hei ti bantuk le kan do vei hi a si khawh lo nak hi a ruangpi kha tu i vun chim duhmi kha si ko i ma te kha nangmah nih vun let tuah law nan CDM a ṭhawn tuk cang ca hin vei ah kan dohthlennak hi kan sung lai ti na ruat maw asiloah hi nan CDM pawl hi tah vei kanmah i zeimaw kan daithlanh deuh rih hna ca maw si maw a liam cia nan thil vei kal tawn ning he pehtlai zong khan nang nih vun chim hnek tuah law mah na pahnih te kha vun let ta hna law tiah. Vaya masabik question khi tu te e dalan hi cu zumh cun um lo natin pakhat te tahchunhnak vun chim ka duhmi cu kan i Laimi cu kan i cah kan i tahchunhnak hi kan hmuar sau pakhat te khi si kan um dah mun an theih kan cu maka an khuan dih mu cu Laimi le vakok kan i lawhnak cu si mu e dalan ngai khi kan um lem lo tak le ngai cun pakhat nih a chimmi kha a chim chin a chim chin lengmang ralkap sin va phanmi kha si ko e mu cu kan vakok nun ngaihnak cu si vakok nun kan ngaih tuk ruangah bom rak kai ti ko si ci ko bu tak E zeikan tila kan mah chung zong khin um zong um ko an si natin aho si cu kan fiang ka thei kho ve lo natin kei tun za za cu ka zung bak lo kan mah chung an si lai ti cu natin ka zuna kan mah kan umnak tu cu kan ni cu zung ba si e mipi he pehtlaihnak hmunhma cu seh a zei bantuk poah dealing kan i tuahnak si ruang khan zing pala a phot ngai kan zung cu a kah ti le a kah ti ṭheo ti cu kan rak zumh cia mi si I cu hlampi zong in vanlawng thawng kan theih kan cun rak zam lemang le rak tik lemang kha si ko ve. I zei kan ti lai. Hlan Hakha ah masabik ti wifi lai rak tlau dih te hna zong kan kan Hakha khuachung lei in rak rat i kan sakhan cio kan line rak hman thil te hna kha kan mah sakhan rak rak rat i thil ka rak cah a si tik kan mah zong kan mi zei mu zong kha rak i tel hna cu kan theih kan chim kho lo. Pakhat macun kan thi kan do ti khin rualchan cing lal te nih khin an ti i Hakha lei khin an rak ra kan sakhan cio ah rualchan cing la siseh mi zei mi duh mi an rat kha kan thei kho fawn lo fiang ko ti chim ko lo cu i chatni a si ruangah chatni a si ruangah tam puai ni zong si te Chiat ni le ṭhat ni va si ruang khan khi ding le thlir lak le felfai kan va check ti awk kha a ṭhami zong kha a si lo. I man tuk te ruang kan chim cu chim khawh lo ka si. Macun pakhat Kawl lei te kan Kawl kan hawi le kan talai cu te hi hi Hakha ka chung i Kawl thil zuar pulong ke tawng i phor in khuati le thil zuar men ah zong kha an um theo tung ko. I kanmah nih cun le pu le chek kan talai cu te adik khi mi tete ngai cun kan ngeih mi cun um lo. Natin kan umnak sakhan pawl cun kan kan theih dih bantuk in a tam deuh cu a tam uan ah cun theih i ralkap nih kan umnak cun theih i a cheukhat cu hmanthlak zong ngei te hna ka tampi kha kan theih mi um ta i a cheukhat cu kanmah kan nau le lila zong kha an tlaih mi hna chung khan thawng an hal i an an chimh mi hna zong kha um theo tawn ko. I zingtira bantuk te cu dalang ngai cu an si lem lo. Hi kanmah kan nau le an tlaih mi hna chung zong an theih khawh cu si. Atu ka chim bantukin ka zun sakhan cu ka va leng hna tikah an i chim i a umnak an i hal ni hal an i hal lai i an va i chim lengmang kan umnak sakhan hna cu tikhan a va a va phak khawh mi ka si ko. E a pahnihnak question ka cu nan CDM tik hin kei cu a fiang te chim ko lo cu ka zum ah ah kanmah la kanmah hi lei kan rawi lemang. Ma cu ho ti den si cun Chin miphun ah nan CDM hi biatak te kan rak ṭenh lio a si. Sihmanhsehlaw kan unau a simi Zukantala hmun dang ah anmah nih nih va chim ka cu te an i theih zong kan thi va lung sun le. E kanmah Hakha ngai cu kan um lo Hakha Thantlang ngai cu biatak ngai cu kan um lo atu nan CDM chung kan kan tlawm ngai. E ka dang hmun dang a rak rami hei ti doh khi an si. E von tawlrel ding khin le a cunglei in khin a ming ka sim khi a tlak tat hmasa rih hau. I auchu ANDI cu a biapi bak mi cu se mechanism timi cu atu in cun e atu ralkap khi cu keimah ka hmuh ning hna ning cun mi khi khi zentala government YNDR pi khi le a mechanism pi khi a security so khin se I atu ral tei kan ti khin zeidang si lo Chinpi nih ral tei timi cu atu kha ke lau si lo a sui a zum bik a hrawk dih si lo Chinpi nih state level in au chu i India tlau khin cu maka Chinpi nih ral a sung ti khawh si. I zung a renmi tu khi a biapi cu government khi au chu i system pi khi a tlau khin cu mi cu ral tei bak si. E Thantlang ka rawk ding kan tana ding cu Thantlang ra kan tei cu. Zei ruang ah Thantlang zei zung bam an an tuah kho ti lo. Miki ral tei bak si. E zei rian hmanh cozah rian zong aa ren kho ti lo, zei rian aa ren kho ti lo cu maka ral tei bak si ko. E atu ku cu lolo se ki ra ka bo mi tu ku cu a security aya ai um so mi kan si. E Thantlang a kang di ya cu kha ba yan tan ka cu ka upat bak hna ni ka mun zong in upat na ka pek hna ma cu nan tai si. E nan nan Thantlang mi chungah siseh nan nan Thantlang kulpi chungah Thantlang kulupi chungah uh, zeizung hmanh nan chia nan chia lo a rawk dih nan hrawh kho dih i cucu khatalei lam zoh cun uh, ral nan tei ding kei ka hmuh piak hna tu si i nan CDM kongkau cu pathawng uh, zingtala tampi chim awk ka ngai lem lo i Tawlrel ning te la vei tu cu kan va ngaih ko uh, phung ram cu kan va ngaih ko i zeitindah kan pu le nu cung le nih tuah tiu timi ka ra te ko lai timi ti ti te bile ulu ho mi tampi ka lom. Siseh ṭha tuk. I dang tete zong kha vun ṭial pau law tu nan CDM kong te kha vun chim i ka hin Bawi Lian Van Bawi Ukpa i na vun halmi te zong kha vun chim pah mi te kha na vun i pehtlai i herh sela mah zong nih khan vun in leh ṭhan te lai i i zeisiman ah tutan hi bulh kha kan nau le nunnak a pemi minung panga ca khan bulh te kha kan au mi si. Zeisihmanh ah vai ah tuzan rak ṭhumi nih hin cun kan kut vun samh cio ko selaw. I bulh cu nangmah na sian tawk te kha pek si ko i vai an ruak te tel minung panga an si tikah an ruak te tel hi atu i kanmah lei cun fim kho hna usih ti hi saduh kan that bak mi si. An nu le an pa zeitluk in an harsat lai nan theih dih mi si nunnak an pek hlei ah Laitlang lei kan ruak i humh ning cang vialte nan theih dih thlan tete i ser ning vialte nan hngalh dih. Mah tikah zeimaw te thlan sernak te le hi ruak humhnak hmenh te hin vok va thah le vai sacuai tete va cawk a hauh tikah khan kha bantuk tete hmenh kha bantuk te tal kha cu i zuam ve ko tuah usih timi kha atu i kanmah Rungtlang au thawng i kan biapi te kan i hmaithlak mi si caah khan ka han tuzan i rak kan zohtu vialte zong nih khan. zei si paoh ah vai ah nan kut rak samh cio hrim u timi te kha ka te hin vai ah bulh ca khan timi te kha vun chim tak ka duhmi cu si. Kha cu ti sia cun Christian nangmah caan siseh law vai ah tu i bulh a rak pemi tete khan min cazin na vun kan chimpiak lai mah di cu nangmah na serhmi te zong chim awk rel awk a um sila vun pe ve te law um lo sila keimah lei khan biahal ding lei khan ka vun kal ṭhan te la kha tampi ka lawm. Siseh Pu Thawng ka lawm. Ka hin mipi sinah tuzan Rungtlang ah kan lengmi, a kan zohmi thazaang a kan pemi nan zapi cungah lunglawmhnak tampi ka ngei tiah tikha hmasa bik ah vun chim ka duh. Mah ti cun ka hin before nangmah nih na rak kan ṭhutpi i ka lawm. Atu bantuk in na siaherhnak siseh ngaihchiat pinak nangmah nih na hmuh na tonmi mah nih vun hmuh tonmi mah bak nih mit mitka le hmaika a cangmi thil he mah nih chimphuan hi a rak har ngai tawn. Mah cungah nangmah zong nih pasal ralṭha na sinak hi teh na vun i dirpi i mipi sinah atu bantukin bia na vun kan ruah khawh ca zongah na cung zongah kaa lawm. Nan rianṭuannak cungah upatnak tampi kan pek tiah ti kha vun chim ta ka duh. I kai update tuahnak lei ah ka rak peh lai i a hmasabik ah tuzan i bul kan ngeihmi pakhatnak cu Ngun Kai 150, Henry Myain 100, Christina Par 50, Khen Tial $50, BNP Equity Group LLC an nih hi business in an si. $100 minung panga mah zat kha tuzan i update ka rak tuah khawhmi a si. Petu vialte, kut a rak samhtu vialte nan cungah kan i lawm tuk. Atu bantuk in ngaihchiatnak kan vun ton tikah miphun caah nunnak a pemi, nunnak a kan liamtakmi vialte hi an nunnak a dih cang. An caah zeihmanh kan tuah khawhmi a um lo. Asinain in tantakmi chungkhar, unau, atunai ah ka hin kan Pu Thawng nih a vun chim bantukin zeitindah an lungthin kan va hnemh khawh hna lai tiah ti hin chawva zong in i hnemh khawhnak hi a um hrimhrim lo. Vawlei cungah hin nunnak hi chawva in i hnemh khawh a si lo. Asinain tantakmi chungkhar an retheihnak vialte an fale, an ṭale, an fapale hna nih an liamtak hna, nunnak an pek, an innchungkhar zapi tein ram ca rianṭuan an si. Mah ti kha an atunai chim bantukin an ruak kan fimpi hna, an ngaihchiatnak kan hrawmpi hna, nan thing kan in hnemh hna tiah ti kan ngaihchiatnak kan va langhtermi khi a si. Ka hin rak pe ṭhantu vialte kan i lawm tuk. Bawipa nih thluachuah in pe hna seh. Atu bantukin ngaihchiatnak kan in hrawmpi hna. Innchungkhar ngaihchiatnak a tongmi vialte hna zong Pathian nih nan ngaihchiatnak an hnem ko hna seh tiah ti kha hika hmun in keimah nih keimah pumpak tein ka vun pehmi si seh law a dang kha cu a hnu deuh ah pe awk a ṭhat si cun kan vun peh ṭhan te lai Pu Thawng ka lawm. Siseh, ṭha tuk. Tuzan kut rak samhtu vialte nan cungah lawmhnak chim cawk lo kan nei i a hlei in ka hin vei ah rak zohmi vialte zong kha bulhca tete ah khan kut vun samh cio ko la. I nan pekmi te hin ka hin an nupi le an fale tete an ngaihchiatnak mitthli kan hnawh hna lai i an nu le an pa ka hin an ruak fimnak ah zeite tal kan bawmchan kho hna lai maw timi te khan ka hin kut rak samh cio ko timi te kha vun chim ta ka duh. I miphun pakhat kan si tikah hin zeimaw caan ahcun an thihlonak a tongmi an nupi le khi i siter chunh ulaw silole thihlonak a tong bakmi a nu le pa unau khi i siter chunh ulaw atu lio hin an ca hin zei khi dah hlemtu ṭha bik si hnga? Tu lio hin an ca hin zei hi dah an i lawmhnak khi an mitthli a hnawttu bik si hnga timi khi nanmah tein ruat chunh hmanh ulaw minung kan nunnak ah a pakhatnak i kan herh bikmi cu Pathian hi si. Pathian nih a kan dawt ko timi kan hngalh ahhin minung kan nunnak ah hin kan thazaang bik hi si. Cucu thla zong kan campiak hna a biapi ngai. I Bible kan rel cio tik zong ah hin nan rel cio tik zong ah hin Bible hi kei ka rel tikah hin hitihin ka feeling kei nih ka nunnak hi kaa lak tawnmi pakhat cu zei dah si kan ti si ahcun David kong hei ti bantuk vai ah khi David le Goliath kong ti bantuk Israel raltuknak kong ti bantuk atu i Biakam Thar lei cakuat vai ah Matthai te Luka te kan Bawi Jesuh chuahnak ti bantuk khi caan tampi vai ah a ṭhami chung lak ah khin ka uar ngaimi catlang pakhat nih te Pathian nih an dawt hi timi thinlung Bible ka rel ah hin ka thinlung a dam bik ṭheo. I a zei biafang vialte lak zongah Pathian nih nangmah an dawt bik timi zawn kan rel ah hin ka nunnak kan hlepnak ṭha bik, kan nunnak kan thazaang ngan bik pakhat si. Tu lio caan zong ah hin hi bantuk ngaihchiatnak a tongmi cingla rualchan hna zong an ca zong ah hin Pathian nih an dawt hna dawkaw ti hi a thla kan campiak hna ding hi a biapi ngai rua ti ka ruah. Cun a pahnihnak ah atu bantuk ngeihchiah chawva tete kan vun pek hna i bulh tete kan vun pek hna tikah an nunnak a liam cang vai ah khi zeiti hmanh ti awk a ṭha ti lo nain khakha ngaihchiah chawva te zeimaw zat te kan vun funtom cio i kha zei si hmanh ah miphun tein kan i ngaihchiatpi hna dawkaw rungtlang au thawng in an thawhmi tein kan i ngaihchiatpi hna dawkaw kan ti tikah khan zeitluk in dah an thinlung ah miphun nih a ti hmanh an kan piuh ko miphun nih an kan dawt ko Hakha mipi hna nih an kan dawt ko Hakha pengkomh hna nih an kan dawt ko dawkaw timi zawn ah hin an ca hin khi hlemhtu hnemtu ṭha bik si lai ti ka zumh. Cu si caah khan ka han tuzan i kut rak samhtu vialte zong nih khan thlacamnak zong in kan philh lo hna ding a si. Cu lawng si loin ka han bulh tein ngaihchia chawva te khan kan miphun nih hi bantuk i ram le miphun caan nan pekmi hi kan miphun nih kan i theihpi ko hna timi kha zeimaw te cio kan thawh hna i kan funtom hna i an ruak te kan fimmi hna kha a biapi tuk timi te kha ka na karlak te khan vun nolh tak ka duhmi cu si. Kha siselaw kan biaruahnak tete ah khan kan vun kal pah ṭhan kan vun kal rih lai i biaruahnak hi kan khenglawt lei kha keimah zong biahalnak tete vun tuah chap ka duh rihmi cu vei kha atu lio kan dirhmun hi a tlangpi cu na hei theih ko i zei sim hen ah ram chungah hin cun i funtomnak kong hi he tiah kan ralkap nan si tikah nan i ceih lai ti hi cu ka zumh ko. Miphun kong hi ruah lo zeitik hmanh ah nan um lai lo. Hi rian nan ṭuanmi hi nan personal ca si lo. Hmailei ah inn le lo ṭha kan i ngeihnak te lai, hmailei ah tangka mah zat kan i rumnak te lai timi pakhat hmanh tel lo tein nunnak nan pek i tu minung 90 leng nih vai ah CDF ah khan nunnak pek si cang i Miphun hi kan i fun le kan i sersiam lo cun a si kho lo timi hi cu nan zumh bak ko lai ti ka zumh. E, a ruah zong nan ruah lai Chin rampi huap zong in Burma rampi huap zong in. Cu chungah hin nan va ceih nan va khan ceu ko lai atu kan sining hi vial hi si ko kaw. Hi chungah hin keimah zong zeimaw caan ah ka lungre thei pah tawnmi pakhat nih cu Ram chungah ummi hna nih khua hi an ruah ko, an tuaktan ko. Funtomnak kong a si ah, rampi sersiamnak kong a si ah, raltuknak kong a si ah an ruah ko. Cu chungah cun mi zei cheukhat cu khi zei kan ti lai, uh, uh, duhfahnak nganpin nan i fun lo ahcun ne, ahcun ne khan ne, ti bantuk pawl khi a lenglei i a aumi tete khi kan tam ngai. Kha keimah zong in ka ti pah tawnmi hna cu pumpak tete phone ah ka chawnmi hi kha zong kha a ṭha tuk nan chimmi hi funtomnak cu a tak le ngai si ahcun mirang pi hmanh in kan duh piak lai. Kanmah cu chim lo. Ṭhawng hna seh hi na miphun hi i sersiam hna seh ti cu mi zei nih zei paoh nih an kan duh piak lai ti ka zumh. Asinain makha vialte nan chimmi a ṭha tuk nain khah hitihin i fun tuah hitin kal tuah law hitihin cawlcang tuah law tiah ca rak ṭial tuah ti na khan catlap tlap khat hmanh khi chuak lak a ṭial kho lo dingmi Laimi kan tam ngai hoi. Caṭialmi zong a lu le taw zong khan lo huaha in thinhun lung in lungfah lung in an comment te pawl an caṭial te pawl ka ruat i hi hna miphun pawl hi atu lio i ramchung i kan ralkap vialte hna hi in dinhter dih hna selaw mah hna phun mah hna pawl nih hin kan ram hi vei ah tuaktan tuah hna selaw ti ka duh ngai. Ma cu cu kong he pehtlai cun na dirhmun te vun chim tuah law na hmuh ning te vun chim tuah law zeitluk in dah kan i sersiam ve zong a herh kan i tharchuah ve zong a herh cun a hlei in CDF Hakha zong zeitluk in dah kan ṭhawn biatak tein hi kan Chin rampi funtomnak le sersiamnak ding caah hin atu bantuk in ralhrang pawl nih an vun kan nam cuahmah liomi kong he pehtlai zong in Hakha nan dirhmun te zong kha vun langhter chih in mah kha vai ah na hmuh ning te kha vun theih tak ka duh. Sala nang caan ka vun in pek colh ko. Saya tampi ka lawm. E, funtom cu hmuh cio si ko ho nih cun e ho nih kan i funtom cu kan ṭhawng ti cu kan i ruahchan mi ngai ngai cu si. E funtom khawhnak ding ca lam le sul hi an ngai mi kan hruaitu kan kan ruah ngai ngai ko le hi ka vun ruah ngai mi si. E hi cu kan ruah mi cu Chinram hi mulkapi funtom funtom kho ding si lo cu tahchunhnak ah Kale lam si cawk rak kai hnga. Kan zapi in duak na va kah ding. Mindat ah va kai si la mindat ka duak na va kal va kah ding. Herh sila kan nunnak ma kan i ṭhen cio lai. Kha kale rak kai cun nan inn ah ma zat va kal u nan ni inn ah ma zat va kal u to khan i ṭhen cio ko ding si lo cu an nuam tuk hnga. Ma cu kan chunmang pi ong si kan man kan i tinh pengmi zong cu si. Sihmanhsehlaw aho paoh CB siseh CC siseh te aho paoh kha mana an ngei aa ngei ciomi an si tikhan caan tampi cun zei kan ti lai hi bargaining in lai cu ti mah bang khi an i tuah kho lomi zong khi um um zong um khawh dawh a si. I kanmah keimah pumpak ti ka hmuh ning ahcun miphun tom kho usih law cu Chinram cu kan ṭhawng bak la mi cu pakhat a fiang mi si. Hi aho paoh nih nan duh cio mi si kan duh cio mi zong si fawn la. Nain atu ni kan Chin i ti cun kanmah Chinland Council hi kan vun i fontom lio si. He cayin zong kan an ser i cayin kha anmah le cayin cio kan ser i ralkap cu ralkap cu ka thuh si atu kan kan i zong mitsu ralkap phuntum dah cu kanmah kan ralkap si ralkap ralkap zong kal ve ko timi zong kan vun chim ka duh. I mitsu kanmah hlan lio cun Chinland Council bi hman khi A pur ahcun ral kan tei caan khin cun kan i funtom ngaingai lai. Sihmanhsehlaw ral zeimaw vi kan vi hnih vi thum kan sungh bak cun trust building a tlau dingmi khi lo pakhat mah aa chuak hlei ti lo. Cucu vun sersiam ṭhan timi khi a har takmi si. E mah lak e Chinram pi huap in vun ser ding timi khi cu tlawmpal cu keimah ka hmuh ah cun a hlat kho rih. Mah te hika zun ah hruaitu cu zong te ka ruahmi cu kei keimah pumpak zong ka pommi cu hruaitu mana ngei ruang ngai nau le thi le lo mang kha cu ka duh lo fiang te. E hmunkhat te tu ah i funtom i hmunkhat te tu ah ra tuk ti tu kei kei ka uar ngai mi cu si. I kanmah cu zong tahchunhnak ah atu ah mah ka cu kal cu kan kal ma cu kal kan ti kan kal khat le kal kan ti kal i kan ral tu nak he kai tam lo kal tikah Falam i kan i kah ning cang in khin ka zoh tik in tampi cu funtomnak cu kan ngei. Khat le khat zongah kan i hmu thiam ngai cang. I a tlangpi cun ralkap ralkap cu kan i rem tuk hna. I hmunkhat te zong rak kan tu ṭi kho. Hmunkhat te zong rawl ei ṭi kan ngeihmi ngapi ṭhawng te hna khi sharing kan i tuah kho mu. I ralkap ralkap cu. Sihmanhsehlaw a cunglei i cu a ruah awk cu ka va thei ti lo. Zeidah tuah ang kan lai ring kan theih ve lo mi si mu. I kan nih ralkap nih khan cun kan ral kan tuk mi zongah CBC CC thleidan um lo. Hmunkhat te zong a ruah kan ei ṭi kan ṭhu ṭi kan um ṭi ko timi te khi ti. Vun chim chih ka duh. Funtomtu cu kan funtom cu ṭhawnnak a si. I ka palh lo cun tungi ṭa na si kan rak cawn ko kha. Thing thing pakhat te kan khiah cu a khiah a fawi te nain a bupi kan chiahmi cu khiah a fawi khiah a har timi ka si. Thingkung pakhat te a um ahcun zei kan ti lai thingkung sawh a si nain thingkung tampi um cun an si garden si ko. Pangpar pakhat te um cun pangpar si nain khi pangpar tampi um cun panchian ka si ko. Panchian sinak panchian aa thuk aa thuknak cu pangpar pakhat te kha si lo. A zap tein phun tu kan panchian chuakmi si. E thingkung pakhat te lawng kha um cun thingkung si. A zap te phone kan cun uyin timi ka si mu garden timi si kan kai chin timi cu kanmah zong Chinram kan i funtom khawh dih sual a si cun Chinram bi cu a lum sa lai an um ko lai timi tiang ka te. E vun chim ka duh seh tampi ka lawm. Siseh, ṭha tuk. Tu a vun chimmi te kha si i voikhat ah Hakha lei nan dirhmun tulio cawlcangh ning ah hin tah tuan deuh ka chim pah bantuk khan Hakha lei nan dirhmun tete kha vun kan chim pah hnek tuah law. Atu lio hi ralhrang cu Hakha lei cun an lut ngai. Hakha i an cawlcangh ta zei dah lawh, an ṭhut dial ta zei dah lawh. Kan hnulei hrawng kha Hakha vei nih khan khuanu khuapa nih an ka chim pah ah khan mah kha an ning hngal ngai ti pakhat vei pahnih an ra i vei hi a ka sang kin rak i hruk te i ṭeijin rak kai tharmi kha si dawh an si. Thil cawk kha rak ka hal i mah na thil mah na thil he cawk kan duh tiah an ka hal i mah kha kha mah zat ka hauhmi si tiah ti ah mah zat lawng tangka ka nei tiah ka ti ah kan pe kho lo ee mah zat ti hi vei a zin he si i aa kaih lo ee ka ti vei ah a za tiah kan halmi cu rak ka pe law si ko a ka ti i mah kha kha ral sau ding phun khi a um i pek lo awk ṭha lo ka pek a ka ti mi cu cu kan i chawnh pa khan a ka chim i a chung tete zong ah khan an bul su ngai ti bantuk tete kha si cun fiang le tlai tete hna zong kha a um pah lengmang cycle fiang hei te hna zong kha karh ngai hi ti bantuk tete kha khuachung lei zong nih kan chim pah i cu kong he pehtlai zong in tu lio an cawlcangh ning tete zong kha zeidah lawh timi te zong kha vun theih cu ka duh pah i ma cucun Ka hin mah te na vun leh hlan ah khan Lairam mi vun hal Lairam mi tu na vun tial mi te kha si. Tangka cazin hi langhter awk a ṭha mi ṭha tein kan langhter dih peng. Cun audit zong ṭha tein kan i tuah. Ralkap lei kan kan kuatmi hna zong audit ṭha tein an i tuah. Cun kanmah Zuaṭam zong hin audit kan tuah. I kan langhter lomi hna a ummi hi Khrihfabu min nih pemi a siarem deuh lomi tete kha zeimaw caan ahcun kan langhter lonak kha a ruang um. I a ruang ummi tete tu kha cu langhter awk ṭha lo i cun pengtlang i thawhmi vialte CDF Hakha hi nan theih ding ahcun uh, khi Hakha pengkomh chungah a ummi mi e i an khua vialte khuabawi cun Zokhua i an khua vialte khuabawi Hakha miudun chung i a ummi vialte an sang vialte i sang au ka ṭha hruaitu Makha secretary le chairman kha an zapi tein maka group pakhat biaruahnak kan nei. I ma cucu kan EC tiah kan ti tawnmi si. Maka hmun ahcun fiang tein kan tangka kong kan thla dih. Cun ralkap lei he ka hin kan president te he biaruah ding a herhmi kong ah biaruahnak he a tlawm bik kum khat ui hnih thum kan nei. Cu dih cun si kan policy kong tete thlen nawnnak ummi zong biaruahnak kan nei. Uh, meeting tete zong vai ah thlat ui khat ti bantuk kha ṭha tein tuah dih peng a si. CDF kha atu i kan i ṭhithruainak dih han. Cu si caah khan tangka cazin kong hi uh, update awk a ṭhami paohpaoh kha cu nan khua le nan pengtlang pawl sin zong a ṭha tein hal khawh si. Cun nan hmuh lonak zeimaw nan min aa tel lomi um sual a si ahcun pumpak te zong in khan ca rak kan kua peng u. Keimah zong ka Facebook si zong ah Messenger si zong ah Salai Za Thang ti kha si. Mah khan rak kan kua peng u law mah kha kha leh khawh kan i zuam hna lai timi te kha vun chim ka duh. Cun kan phei zong ah khan Messenger um ṭhiamṭhiam. Maka chung zong ah khan screenshot ti bantuk tete khan vun tuah tawn u law mah kha khan vai ah zoh khawh colh la leh khawh colh kan i zuam hna lai. Ngunkeng zong hi ṭha tein kan ngei a fel vai ah fel tein rungtlang au thawng he tu i nan vun thawhmi tete zong hi vai ah i tlo bak hin kan ṭhut chung hi cu update a tuah peng ve i mah kha khan si kan ngunkeng zong hi fel tein nihin ni tiang hi update a kan tuah peng timi te kha ka han na sinah khan vun in leh tak ka duhmi cu si. I ma cu cu siseh law Hakha ralhrang pawl vai kha an an dirhmun te kha vun kan let ta lo siseh tampi ka lawm. Siseh tampi ka lawm. Ah Hakha ka ai tuk Hakha hi vun cul cang usulaw vun tlai pa hna sulaw vun kah pa hna su kan vun duh ngai ko na ten a kan doh tu ding kha nan pa i kuchung kah cu zei an kan ti hui la te khan kan vun phang i a kan timi pawl kha ni khan tan vun tlaih te an hauh ko lai cu ko mi tak pa te ati le cu online kan chetnak chetnak ka vun tial peng si tikah a kan soisel do tu khan tan rak rak an tlaih hau ko lai e vaya am han ko te ma li da kha ka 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 kan mah cu kan va kal chuak pah ṭheo tawn ve ti. Kan hmuh mi zong an um kan hmuh lo mi zong kan va um ve. Sihmanhsehlaw uh, kan tuah dingmi kan rian cu mipi nih an celh ti lo kan cun kan dir ko la fiang mi cu kan tuah ṭhan ko la. E, urban operation timi ka cu kan thok ṭhan te ko lai. E, zei zeitik dah kan thok lai zeitik dah kan kalpi ti lai timi cu pa cungah meeting sung tu chiah ya te. Mah in khan a kal ṭhan te ding kha va si ko ruangah tampi chim awk ka va ngai lem lo. Sihmanhsehlaw ka zun ah ralhrang cu nan theih dih hna bantukin P2 sit kan ti hna i pasah ti kan hna kanmah nih cun. Inn le lo ṭha ṭhi manh ngei lomi pawl ti. Cun a cheukhat cu nu zong ngei lo pa zong ngei lomi chungkhat zong ngei bak lomi minung te hna kha an um ve ṭheo tawn. Khi hna Pawl ralkap an vun tlak i Tinṭa an vun kai an vun sin i Hakha an phak khuachung an phak cun sang chung zongah aa tlum sisai lo pawl i an hal hna kan cu an muh lo cu an pek hrim hna cu cu mah lo cun anmah kha an tuar ding ka si. Cu kilven a ding ca cun atu kan timi CDF pakha timi Chinland Defense Force kan timi cu si. Defense a tuah ding cu mipi ca defense a tuah ding cu kanmah kan si. Kan caan zem cu kan defense dan kha kan defend hna dan kha zeitin an lungtling lo mi kha um ko lai. Atu bantuk ten ti na vun chim ca vun leh mi si tu thong kan tuah ko lai e kan dom ko lai fiang mi cu e Hakha ko chung i a vak mi te zong siseh a dang te zong tawlrel phuk an i zuam kala tim tiang kha te ka zu la vun liu kan duh e mah bel te cu khuapi chung khualipi pakhat chung a si tikah meithal kah he ṭihnung bak e kam kuan nih hin mipi le a kheng hna lai ma timi kan ṭih bik mi si. E kan tahchunhnak ah kan va kah i kan ngan sual va si selaw mipi va kheng sual selaw a cheukhat nih le a phun ahcun casualty a tam tuk lai ca khan mah kha ṭihnung tuk. Cun mah casualty zeitindah kan zor to la timi zong kha tampi khi ruah a hau. Strategy le hi tactic va sui ti ma kan kan har tun lamang mi cu ma ka si. Kan meithal kuan nih kan mipi lila a khen sual cun kanmah kha cu a fiang mi cu an kan soisel ding cu a fiang bak. Kan kah lo le kan ti lo le a kan soisel ding cu a fiang bak. Mah ruang hin kan ki a phun ahcun deadlock te a karlak ah aa tak ta har aa ta aa tar ta hak mi khin kan um theo tawn. Sihmanhsehlaw kanmah nih kan ti khawh tawk le kan thiam tawk te kan i zuam ve sek ko i caan tampi kan rak tuah cang ko mi si ruang khan te atu zong pehzulh khawh tu kan i zuam ṭhan ti lai timi te ti khuate hika cun ah bia le bang ka vun chim khawh mi si tampi ka lawm. Siselaw ṭha tuk, ṭha tuk. I cuti si ahcun update um ti lai maw? Vai kha kan tuzan kan chim bantuk khan ka hin kut rak samhmi tete kha nan vun um pa thluahmah hna i dangdang zong kha kut vun samh u law sihmanhsehlaw tuzan hi zan khat kha tam nawn nih cun an rak samh cang i tuzan zong hi si khawh chung tein tuzan hi kan tlawm ngai rih minung panga ruk mei sei lawng kan si rih rua kan ti tu hi i mah te kha update vun kan pe ta selaw cu di cun kan caan kha kan vun pe hna lai. Siseh pathang ka lawm. Atunai kha panganak tiang kha update ka rak tuah i pakhat aa vun chapmi a um. Henry Chan Uk Thang dollar 50 tuzan ah minung paruk kut a rak samhtu nan cungah kan i lawm tuk. Mah in cun a samh rih lomi ka hin a kan zohmi zong kha minung za leng nih nan kan zoh i minung 120 in 35 karlak nih nan vun kan zoh lengmang ko i zei kan ti hnga dah zei dangdang kong ah a si lo hi nan ngaihchiatnak kan in hrawmpi hna. Nan thin kan in hnamh ve ko hna, nan ngaihchiatnak kan i hrawm ko tiah timi kan langhter hi si. Laimi kan lungthin put le Laimi kan culture a ka uar bikmi cu ngaihchiatnak kan i hrawmpi i bul tiah timi kan ngeihmi hi. Mah ti hi kan Lai phung nih kan ngeihmi, kan culture nih kan i ngeihmi te ah hin aa dawh tukmi a si. Mah kan culture nih a kalpimi zong hi kan thlau lonak ding zongah a ṭhami a si. Atu zongah hin kan culture nih a kan kalpi ning te zong hi ka hin nan ngaihchiatnak kan in hrawmpi ko hna tiah tinak ah hin nan kut rak samh rih ko u tiah ti ka hin ka vun in sawm hna. Pe chantu nan cungah kan i lawm tuk Bawipa nih thar in thluachuahnak in pe ko hna seh. Siseh kan i lawm kan i lawm. Ni vei kha pakhat te Lamtuk khua Lamtuk khua nih khan nikum uh, ticket kan rak tuahnak ah khan dollar thongkhat te kha vei ah uh, an, an rawn cang rua te kan ti mah kha tu te atu ceu khan vun rawn khawh i tlamtling tein uh, vei nan rak rawnmi dollar thongkhat kha kan hmuh timi te kha Lamtuk khua mi sin zong ah khan ka han vun chim ta ka duhmi cu si. Kha cu ti sia cun kan biaruahnak kha kan vun peh lai i a dang tete biahal ding nan vun ngeihmi hna um sia khan cun vei ah vun chim pah cio law mah kha kha dang tete bialehnak kan vun i tuah pah hna lai. Cun atu i a vun kan chimh cang CDF Hakha i kan rian ngan bikmi cu Hakha khuanu khuapa mipi hna ven a si. Kan Chinram ralhrang tuk le doh a si. Kan Chinrampi funtom sersiam a si. Cun Burma rampi ral teinak kha ding ca ding tiang kha i hmaithlak si. Hi zei si hmanh ah ral kan tuk cang, ral tuk ral doh i kan i thawh cang tikah cun kan miphun vennak ding ca kan zapi kan i thawh ding kan i thawh cang bantuk khan kan Chin rampi kha a dih dongh tiang kan ser hrimhrim a hau i a karlak ah kan mipi vialte zong caan karlak i hi vialte atu bantuk i caan ṭha kan ngeihmi kan lung a dongh sual a si ahcun kan hmuh dingmi kan tinco dingmi vai hi zeihmanh um lo a sung dingmi kan dirhmun ah kan dir lai cu si caah khan kan zapi ten dihdongh tiang kan ralkap hna vai ah dirkamh hna usih timi te zong kha ka hin tuzan ah vun chim nawl chap ka duh. Cun nunnak a pemi ka hin bulh tete tuzan i kan aumi zong ah khan nan kut hun samh cio u law cingla rualchan hna chan mitthli te kha vun hnawt ve hna usih law biapi ngaimi keimah tlawmte siaherhnak vun chim tak ka duhmi cu vai Laimi kan dirhmun hi si i dusa tein kan ṭhangcho thluahmah kan i sersiam thluahmah i Pathian zong nih thlua kan chuah tiah ka ruah. Fimnak thiamnak tete zong hi a kan pek tiah ka ruah. Cun ramdang zong ah kan fanau le tete sianginn ṭha kai thluahmah mi an um i university awng tete hi kum khat hnu kum khat an cingla rualchan degree lami tete hna zong khi ka hmuh pah tawn hna i keimah pumpak in kaa lawm ngai kan miphun Pathian nih thlua kan chuah tiah ka ti. Cun a pahnihnak ah vai ah naizan ti ni zong CBCUSA zong thimnak tlamtling tein an tuah i an tuah khawhmi cung zong a result tete an vun thanhmi tu ra Laimi a kan ṭhihruaitu vialte hna nan cung zong ah khan lawmhnak chim cawk lo kan nei. CDF Hakha kan dirkamhtu tawn Khrihfabu le hnulei i kan backbone bantuk kan kengruh bantuk i a kan dirkamhtu nan si caah khan kan dohthlennak a dih hlan tiang hi cu vai CBC USA Khrihfabu nan si ah cun hruaitu vialte nan si ah khan hmunkhat te kan kalṭi hna lai timi te kha ka han tuzan zong ah hin vun chim ka duh i hruaitu thar vialte zong upatnak kan i pek hna nan cungah lawmhnak chim cawk lo kan nei timi te kha ka te zong han vun chim ta ka duh. Cu ve bantukin ramṭha kan phan kan ṭhangcho deuh kan ti dirhmun fek deuh in kan dir fimcawnnak kan ngei deuh kan ti natin kan hawipa nih a ka chimhmi pakhat a si hnga a si hnga ma si hnga lo cu ka thei lo natin rak ruat ve cio tuah ula sianginn zong a kai huaha ti lomi ram ṭha ka um cang tiah ti fawn ṭung natin sianginn zong ṭha ti a kai kho hua lomi hi kan i laklawh dih cang i vai cawn chap cawn chap awk zong khi kan lungfiang lo freedom la kan theih fawn zalonnak la kan hngalh pah fawn kan chim la kan relmi hi freedom speech ti tiang cu kan theih na tein ka chimmi hi zeitluk tiang dah ṭuanvo ka lak khawh cun ka chimmi le ka tuahmi vialte hi ta aa nge maw aa zuldawi maw ti bantuk ruahnak um lo khin kan duh paoh in zalong ten bia kan chim kho ti phun khin bantuk khuaruahnak khi kan nei ngai ti khi vei ah kan hnulei cu ka chim tawn i a sing hamo ti ka ruat ngai rak ruat cio ve te ve hmet lu la mu i kei ka ruah ning cu zei si hmanh ah bia cu kan chim kan rel ahcun a ṭha sihmanhsehlaw chim duhnak kan ngeih zong a ṭha Asinain bia kan timi minung vialte i kan cohlan khawh bikmi, kan nunnak i theih kan duh bikmi, kan cohlan khawh bikmi hi minung nih problem kan timi buaibainak hi mi zei paoh nih hin rang tein kan hngalh khawh i a theih zong kan theih khawh an ti. Phundang chim ahcun problem kan timi, buaibainak kan timi cu mihrut pa hmanh nih a hngalh ti si. Asinain makhakha problem kan timi buaibainak kha minung nih chim le rel kan duh ngai nain mi tlawmte lawng nih hin cucu zeitindah kan ser lai? Cucu buainak cu zeitindah kan remh lai timi hi cu minung tlawmte lawng nih an lungfiang kho ti si. Cucaah cun kan catial pawl mino kan si tuah kum 40 kum sawm ah kum 40 dirhmun pawl minung hrimhrim nih cun problem kan theih a si ahcun solution zong hi kan theih chih ding a si rua te ka ruah. Buaibainak a si tiah kan theih a si ahcun zeitindah kan i ser lai timi zawn ah hin kan fian chih hau rua te ka ruah. Mah khakha kan ngeih ṭung lo ahcun buaibainak lawng theih kha hi bantuk ram ṭha um cangmi hna khuaruah dan si lo. I thlennak zong si lo, i sersiamnak zong si lo. Buaibainak na theih a si ahcun zeitindah ka remh lai timi kha na chim chih khawh ding ahcun ka duh ngai. Kha tahchunhnak kan chim si ahcun bu khat le bu khat kan i hmu thiam lo va ti usih law cu chungah kan i hmuh thiam khawhnak ding ca hi ṭha hi ṭha kha ṭha atu lio kan sining hi si tu lio kan dirhmun hi si hiti kan tuah ṭha kha ti kan tuah ṭha timi kha chim chih lengmang ding khi si. Buaibainak paper pakhat kan ṭial khawh si ahcun sersiamnak paper pakhat kan ṭial khawh ve ding si. Kha bantuk ruahnak kan ngeih lo a si ahcun kan buaibainak kan chimmi kan rel sawsawh nih zei thlennak va chuahpi lai lo. Cu nih cun miphun caah, society caah, Khrihfabu caah, mibu caah ṭhathnemnak a chuahpi bal lo. Rawhral chinnak, vaivuanh chinnak, tlau chinnak khi a chuahpi tawn. Cucu nai hrawnghrang i vai ah khi chimnak nawl ka nei ve ko hei ti phun nawn, relnak nawl ka ngei ve ko hei ti phun nawn i bia a chimmi hna pawl khi an si. Cucu ka ruat ngai. Cu bantuk kan si lo ding kha biapi ngai. Caan karlak te kan mino hna sersiamtu kan si, kan miphun hna sersiamtu kan sinak karlak ah mah lak karlak khin kan hrelh bik ngai hna ti ka ruahmi cu mah kan chim kan relmi kha an rak kan ngaipiak duh ti lo cu. Micheu nih cun an ngai zuam ti lo. Cun kan fanau le ca hrim ahcun mah kha bantuk pawl bia kha a theih zong an duh ti lo mah kha kha bantuk pawl kha. Mah negativity khi negative lawng te khuaruahnak i a chimmi hna pawl bia kha ṭhangthar mino pawl nih theih in duh lo. Ignore an kan tuah. Kan i hla. Cu lawng si loin kan family innchungkhar lila zong khin kan i hla. Ke kan fale karlak zong kan i hla mah pawl kha. Cucaah cun mah kha bantuk pawl khuaruahnak kha Laimi kan dirhmun a karh ngai. Cucaah cun zeiti va ti hlei awk khi um lo, zeiti va vai ah sersiam hlei awk khi um lo. Cu nih cun miphun niam tuk kan sinak, miphun khi a ṭhangcho rih lomi kan sinak, education level zong in khi kan chanbaunak a fiang tein a langhter. Cucaah cun mah bantuk tete kha zeimaw caan ah kei cu ka duhmi cu khah CDF Hakha ruahnak pek nan kan duh ahcun a ṭha. Sinain kan buaibainak nan theih ve bantukin kan i sersiamnak hnga ding kha vai Ka hra nan chim thiam si ahcun i sersiam nak ding kha ka hra tel kha chim khawh i zuam ve u. Cuticun e ani a duh dan hi si hi, ani a kal duh dan hi si hi timi kha kan zoh lai, kan tuaktan hna lai. Cuti kan kal lawng ah khan thlennak hmunhma chungah kan luhpi khawh lai. Mah te kha tuzan i a rak kan zohtu hna sin zongah nai hrawnghrang kan thil umtu ning he khan tlawmte khi vun chim chih ta ka duhmi cu si. Kha sisehlaw cuti si ahcun ka hin tuzan a rak kan zohtu vialte zong bulh ca te tla kan aumi si ca khan kan bulh tete kha ka hin vei ah rak rawng cio u law i khenglawt sinah khan caan tlawmte ka vun pek than rih lai i amah biahal pah he vei ah nangmah nih caan vun la ṭhan rih law i pakhat te vun relh chih awk i ka duhmi cu Min Aung Hlaing nih hin NUG kha biaruahnak chung a telh hna lo ti kha cu a chim pah lengmang i micheu nih a ruang khi tampi an chim. NUG hi zei ruang ah dah biaruahnak a telh hna lo? Ni zakhat chungah tlangcung hriamtlai cu nan ra lai, kahdaihnak kan tuah lai ti khi si. Cun PDF atu bantuk CDF le PDF pawl vialte cu nan na cheu nan chiah lo si ahcun hriam kan ka hman lai hei ti pawl hna kha si. Cun NUG min kha kaa khat hmanh kha chim a duh bak lo. Mah te kha zeidah a ruang bik a si hnga? Zei ruang dah chim duh hnga lo? Cun tlangcung hriamtlai pawl nih cun tah mah ni zakhat chung biaruahnak chung i nan ra lai timi hna cun tah kal aa timmi hi vai ah nangmah zong nih ti na zumh pahmi hna nih nih hi cun kal kho te men tu hnu ni kua hra na en rih hna sia cun vai ah bom hna kah rih hna sia cun hei ti bantuk tete i na hmuh ning te kha vun kan share ve ṭhan lo zei bik dah NUG i an min a telh duh hna lomi zei ruang bik dah si hnga timi te kha vun kan chim ve nak tuah law. Siseh tampi ka lawm. Cozah le cozah ve cu i chawt ve cu a fawi lo lo fawi cu. Hei chin cu keimah pawn cun ruah awk cu tampi ka ngei lo thawng. Natin a tlangpi cun hi Yatia chung hin simakin cu a hmasa bik ah kanmah Chinram hi a biapi mi cu kan si. Hi zei ruangah kanmah Chinram hi approach kan tuah a cung in sa tang seh zei ruangah kan kah timi hi a ruahter ngai. Cucu kanmah pakhat mah nih cun amah Min Aung Hlaing India va tun lio khan ka hmuh dan te cu tin si kai India cozah va tonmi kha zeidang ngai cu si rua lo tu ka ruah. I a ming a target tak cu Mizoram i lam cu ani khi India khi a ve ngai ve North East kan ti mah khi North East state chung khi mah North East chung khin tlangcung mi kan ti bantuk ko kan mam tuk kan um ve cu hriamtlai an um ve i khi khin hna i dealing a tuah dan le cun pakhat Mizoram i i a cozah pi ti government zindah a pek ding cang si hei ti la vei po khi le lai rak ra tuk rak ra tuk rua i amah on cun aa timmi cu min on han aa timmi cu federal cu a si ve ko chiang in mati khan zeibantuk tiang level khi dah kalpi lai zeibantuk tiang level khi dah ka tuah a tumi khi atu khi research kan ti lai ti a tuah cu mo lio cu si ve i hi nu pin lei ah zeidah va lawh te lai cu kan thei kho lo. Natein atu khin kum thong ni kum kum thong ni kum riat constitution tang bak in independence a pek mi cun um ve hui cu mu kupai au chu khun timi cu pa u a pek na pa u cu Champion ni chung kin ba se mi pi ni chungah kupai au chu khun pek tum chang lo cu pakhat ma di cun vei ah naka hill trace kan timi hi kan ti lon hrawng hrang la bai kin um me naka hoi nak cu hai chim ko lo cu hlan lio ke Hakha a thok ke kai pher vai phaipi la di chi chen i ummi ki sin ri hna ko me khi kupa au chu khun va pek ke san tlai ma ti khi thil tampi a ruahter pakhat ma ri chun atu kan ma zong he dothlennak kan tuah natin kupa au chu khun kan pe taktak sual si law Pupa Ochokun i independence le a sullam lam cun zei khi dah kan i fian ding cang si timi khi tampi khi khua ka ruahter ngai. E atu zong cu a vun kan nam hnawh chanmi cu keimah kaa fian ning cun sini sini fe pressure pek dih ua ta ka ruah mi cu si. E kanmah kah duh rua le vei duh rua ra rua tu ka ruah. E kan nih tu cu amah a tlaih khawh kan cun kan nih cu a dihmi khi si. E tahchunhnak ah zu cu a tai foih cun hri ṭai khawh cat ko na te or foih cang cu zei hri hmanh ka ṭam ṭai awk a ṭha ti lo e. Kan luthlung bik pi le kan lu bik tu hi kingh piak kan timh lo te hin kei ka hmuh dan cu si. Sia tampi ka lo. Siseh ṭha diam ṭha diam. I mati sia cun um, vai ah kan caan hi tlawm kan vun kal lai i biadonghnak lei ah khan kan vun kal lai. Christine nangmah uh, zeital biachim na duhmi um lai maw? Um lo sia cun khenglo sin lei ah khan donghnak biacah bantuk caan kha kan vun kal lai i cu dih cun keimah kha tlawmte donghnak kharnak ah khan ka vun chim te lai. Cucun kan caan kan donghter hna lai. Cun Cuzan i bia kan i ruahmi tete kha a ṭha ngai. Cun caan karlak tete hna biahal ding hna nan duhmi hna um sual si ah khan cun vun chim pah te ulaw bak khan kan vun i ruah pah ṭhan te hna lai. Kha selaw. Uh, okay, cu ti si ahcun Christian um lo si ahcun uh, vei ah ka hin tuzan ah uh, rungtlang au thawng rak kan lengmi vialte nan cungah lawmhnak chim cawk lo kan nei. Tuzan thawk hin cun kan hnulei kan chim bantuk khan kan peh thluahmah lai i Friday le Sunday zan hi punghman tein rungtlang au thawng kan ṭhu cang lai. I uh, mah kan ṭhut zan hin herhhai mi tete kan i ceih kan i ceih khang hna lai, kan i ruah hna lai. I a liam cia uh, zei bantuk uh, thil kan tonmi le ngaihchiatnak lungfahnak kan tonmi vialte thil kha i kaltak herhmi kan kaltak lai. Kan dohthlennak pi chungah kan hmai ah kan lut ṭhan hna lai. I kan miphun vialte hna zong atu bantukin kan duhnak kan chim ve lai, kan ruahnak kan chim ve lai. Uh, tangka zong kan thawh ve lai, a ṭuan zong kan ṭuan ve lai. I makha kha a biapi ngai. I mah lo a si ahcun chim lawng chim, rel lawng rel, au lawng au, khuan lawng khuan, uh, nih khan zeihmanh a kan chuahpi lai lo ti tu kha cu a chimtu nih khin nan i theih bik ko lai ti ka ruah. Uh, cun a khan nan ti zong ah hin tangka ka thawh ṭung lo si ahcun mah ka chimmi hi pokpalawng lawng te si ti bantuk khi cu nan theih ko lai ti ka ruah. Cun uh, bia ngaitu pawl zong nih hin zeimaw caan ah ruah pah ṭheo a hau tawn tiah ka ruahmi cu uh, atu bantuk i CDF pawl hna va doh va kalh tuk phunphai hi cu ho paoh kan i ralrin a ṭha. E, zei ruang ah kan ti si ahcun cingla rual chan an i tlai dih. U le nau han i tlai dih, an i seng dih. Nan vun doh, nan vun kalh hna sin khin an peng le an tlangpi khi nan vun doh kalh chih dih colh lengmang. An van hnorsuan dih colh lengmang ma khakha i ralrin ngai hau. Atu lio mipi dohthlennak kan timi a power cu maka zawn kha si. Khi a phuaihsi pakhat bantuk sawsawh khi si lo. Bu bantuk sawsawh khi si lo. Tahchunhnak ah CDF Hakha nan ti sin bak khin Hakha pengpi nih khan khua an ruat colh. Zei ruangah an thisa nih tlai dih cu maka kha. An Khrihfabu te nih tlai dih cu. An u le an nau nih seng dih colh cu. Mah bantuk khan ruah hau. CDF Zophei kan vun ti sin khin an peng le an tlang nih tlai dih colh maka kha ruah peng hau. Cucaah cun fawi talak i biachim fawi talak i zaang tuk i biachim kha ruah set loin naingai ji timi nih cun thil a fiang set lomi nih cun mah kha fawi talak i bia chimmi paohpaoh kha khi limhang zorsuan a fawi te tu lio kan dirhmun ahcun cu si caah khan mah bantuk tete kha pumpak ke vai ralring ngai cio kha hau dohthlennak tu lio mipi dohthlennak dirhmun i kan kal cuahmah lio caah khan i ma cucu kan Chin rampi zong sersiam cuahmah lio mi si caah khan mi zei paoh lungsau te kan kal hna lai timi te kha ka hin tuzan ah vun chim nolchap ka duh. Cun tuzan i bulh a rak pe mi vialte nan cungah lawmnak chim cawk lo kan nei. Kan dohthlennak kan kalpi thluahmah lai. CDF Hakha zong kan kal thluahmah lai. Kan i sersiam ṭhan lai. Tu zong sersiamnak ding ah heh tiah meeting kan tuah cuahmah. Kan i khang kan i ceih cuahmah hna lio i kan kal ṭhan hna lai timi te kha vun chim ta ka duh i kha siseh law ka hin nangmah before BC nangmah caan ka vun in pe donghnak biatawi biasaherh lawmhnak bia zong cu ni cun kan caan kha kan vun khau te lai. Cia Pu Thawng ka lawm. Ka cun ah tuzaan Rungtlang au thawng ah rak kan zohmi vialte nan cungah lunglawmhnak chim cawk lo ka ngei ti kha hmasa bik ah vun chim ka duh. I ka zum ah tuzaan cu kan theih dih bantukin that caan zong a si lo, chiat caan ah tuarpinak a rak ṭhutmi kha kan si. I liamcia caan ah kan hawi kom minung panga nih a kan liam tak tik hin kanmah ralkap a rianṭuantu hawi hrimhrim zong nih kan celh hrimhrim lo. Kan nau hlei cio zong zong ah siseh, chungkhar chawnhbiak tik zong ah siseh, ka zawn ah a har bakmi ka si. I sihmanhsehlaw chungkhar lei zong nih chungkhar lei zong nan ngaihchiatnak kan in tuarpi hna. Hika zum hmun le hma te hin nan ngaihchiatnak kan tuarpi hna ti kha vun chim ka duh. I kanmah lawng atu zei kan ti lai, kanmah lawng thi kha si lo. Kan minung panga kan thi tikah hin Chin miphun zapi le Lai hritlai unau chuak khat kan zapi tuar dih kha si. Hi a rualchan cingla lawng le a liam cia a kan liam takmi kan naule minung panga an chungkhar lawng nih nan tuar lo. Hika cun ah Chin miphun siseh Lai Hakha peng vialte zong siseh CDF Hakha a duh a ṭhettu vialte kan zapi tein kan nan ngaihchiatnak kan in phuanpi hna ti kha vun chim ka duh. I hi hnuhmai zongah kan in philh hna lai lo. Hmunkhat te kar kan hlang ṭi hna lai. Kan kal ṭi dih hna lai. A dih a dongh tiang hmunkhat te kan chuak dak kal ṭi hna lai ti kha vun sawm chih kan duh hna. Hika cun ah ramleng lei zong in a kan zohtu a kan soiseltu zong nan tam ko. Sihmanhsehlaw thil timi cu ṭha si ti nan duh ruangah kan soiselmi a si. Sihmanhsehlaw ka zawn ah nan kan chimh nan kan chimhhrinnak te te zong siseh nan kan chimhmi zong a zapi kan lak lai cu si lo a ṭhami cu kan i lak ṭhiamṭhiam ko. I nan kan soiselmi te cung zong ah a ṭhami cu kan i lak i kan i nunpi hrim ko timi tiang kha nan chim chih ka duh. I hnu hmailei zong ah hmunkhat te kal ṭi hna usih. Ka chim cia bantuk khan atu cu pau dothlennak a si i pau dothlennak timi cu Kawl nih pitu ṭawlhai an ti. Nu u ṭawlhai timi nu u ṭawlhai tong kan ti pau mipi dothlennak tong kan ti tikah hi dothlennak chung hin mipi nangmah hrimhrim ong naa tel timi kha vun chim chih ka duh. US ah a chuakmi le hmundang ramdang ah a chuakmi le si ko zongah Chin miphun na sinak cu a tlau bal lo. Chin miphun na sinak cu ti hmanh a tlau awk a ṭha lomi ka si. Bantukin kan Chin ram te a dam khawh nak ding ca seh, kan Kawlram pi a dam khawh nak ding ca seh, nangmah le keimah a biapi mi kan si. I zingtala ram sersiam ram a hrawktu si loin sersiamtu ding tu ah hmailei ah kal chin lengmang hna ko usih timi biasawm buin ka bia ka donghter seh nan cung ah tampi kaa lawm. Ṭha tuk kan i lawm kan i lawm. Kha siseh ti siah cun tuzaan rak kan zohtu vialte nan cung kan i lawm. Hi hmailei ah kan i ruah lengmang hna lai, kan Chinram kong kan i ruah hna lai. A biapi tukmi dirhmun ah kan dir cang. I funtom i sersiam cuahmah mi dirhmun ah kan dir. Cun ralhrang zong a thupi aa chuah cuahmah mi khi si. Vanlawng a hmanmi leng khin hman ding dang ngei lo. Cun vawleicung ram umtu ning vialte zong nih an cohlan lo ning nan theih dih nan hngalh dih cangmi si. Tampi kan nolh ti lai lo. Cucaah cun kan dirhmun hi a hmaanmi dirhmun kan dir ko timi hi i vai ah philh lo ding si. Cu chungah ruah herhmi tuaktan herhmi tu kan ṭuanṭi hna lai i kanmah le kan CDF cio ah ṭha tein kan dirpi hna lai. Kan peng le kan tlang fek tein kan dirpi hna lai. Kan peng le kan tlang cio chungah dinfelnak kan ṭanh hna lai i cuti te cun caan karlak kan cozah kan mipi kanmah le kanmah kan i ṭhihruai chung hna chung hna lai. Chinland Council pi zong an kan funpiak cang i vai ah cozah lei ṭha chin thluahmah vai ah duhsah tein vun ṭha thluahmah lai. Cun kan ralkap hna zong tui funtomnak chungah kar an hlang thluahmah lio cu zong cu caan karlak kan dirhmun hi si khawh chung tein CDF Hakha zong hi fek tein kan dirpi lai. CDF Hakha vai ah um lo hin keimah ka dirhmun te cun vai kan Chinram ral vai teinak ding ah hin thil har ngai se lai ti ka zumh. Hakha um hna hlah selaw zeidah lawh lai timi khi a fiang bak mi si. Hakha pi khi aho nih dah ven khawh lai? Hakha pi konglam khi aho dah thei bik lai? Zeitluk in dah an i foih an i harh lai? Hakha mipi nih zeitluk in dah an tuar lai timi kha nan theih dih mi si. Atu tlawmpal te CDF Hakha vai ah cawlcangh lo vun um hmanh in a rau lai lo, an phan dih lai ralhrang he khi bantuk dirhmun kha si. Hi cucaah cun CDF Hakha hi an biapi tukmi khualipi vengtu an si caah khan hopaoh nih bawmchan cio hna usih timi te zong kha ka han vun nolh chap ka duh. Hakha khualipi cu nan khualipi si. Hakha ram chung pengtlang chung komhmi chung i ralhrang a ṭhan sual ahhin cun ka dang pengtlang ca hin thil harsa vei ah khi a rauh hlan ah spray tuah dih colh lai. I mah kha kan ruah peng a hau. Senthang hei ti bantuk, Zophei ti bantuk, Thlantlang zong hi nakin spray tuah dih colh lai cu bantuk tete kha ka hin vai kan dirhmun zong kha kan i tharchuah ṭhan hna lai timi te kha kan donghnak bantuk ah khan vun chim ta ka duh i hi zei sim hen ah kan i tong ṭhan lengmang hna lai ra laimi zarh chung Friday le Sunday zong ah kan i tong hna lai tiah chim bu khan tuzaan i kan Zoom kha kan vun khar lai i zapi cungah kan i lawm tuk hringhran mangṭha chun ṭha dih u law.